Wext weş, wext weş, şar ma û delal, wext û şima û delal û ercîyaye, tim û tim weş û selamet ib. Êr Gaxan TV re verîna saet 11ê şondir. Sa welat ma d îtya d inkê 11 xêlek in ro nû, yanî xêlek kotî tepîya. Ama yo programo zaf ercîyayê, delal, qedirgiron, belkî Zazayê erê mi, ama çond erê bi zî ercîyayê ma, şexsîyetê ma estî, êr sêr zonê ma, sêr zon ma, sêr ziwon ma gurîyên, sêr îlim, zonzaneyê edê dinya gurîyên, xeftîyên, kar kên. O henik unîversîteyon xerîbon id gurîyên. Unîversîteyon xerîbon id kar û gurê xwu kên. Çi heyf o, inka unîversîteyê Zazon edê Çolîg bibîn, unîversîteyê Zazon edê Dêrsim bibîn, edê Sîwerek bibîn, edê Diyarbek bibîn, edê Varto bibîn, edê Ezirgona Rengîn bibîn, Ezirgona Kuê Baxir bibîn, edê Sîwas bibîn, edê Xarpêt bibîn, edê Palo bibîn. Çi rind bo, inê xuertê ma yê delal îja wezîfe biguretêne, xortanê şarê ma, çênonê ma, ma vaj eğitim bikerdêne, nîyoz perwerde bikerdêne. Ama honcî ina yo linga rind a, vera, weş a, holegê, xortê ma ona rindê delalê estî, tebera bi zî îmkan dîyo, wendo serê zonan, êrê ma ra ewro ma ra onê serê zon, ma zî guştarê kenê, çî ci ra musenê. Yaşar Aratemur Xoca, yo kesayetî kî şarê Çolîg o, Çolîga Henzarguel, Binguel, Çolîga, Çolîgê Kuê Sipî, Çolîgê verg Azgilêr, ver Luxbîyêr, Çolîga veravêr awkê Murad xwu daw paşt, îja ra amo gerdûn, amo dinya. Hema qicê xwu ravîyer bû şû Almanya, îmkonon Almanya, mekteb wend. Ama heyron Allay dadî yo, babî yi, zon yi rind o yi musneyîş. Ay zon xwu ser zergermin vinet, zon xwu ser o vinet, welat xerîbê di zî yê sê. Xoceyê ma Mesut Keskîn zon dadî xwu ser xeftîyey, gurîyey, êrî bî, ma vaj rewşenbîr, şarê ma û ma storîna programo kên. Ey zaf zerrnizmî kulturê Ewropîyan gureto. Benî beşdar, benî tor Gaxan TV. Zaf kesayetê ma est, yo di heb CD xwu viraştê, e tor qise keno. Von Gaxan TV hema newo. Von, ma zaf îja sêrwanê şima çond ê. Populîzm onînê gure. Halbukî Gaxan TV karê gurê senat û karê gurê edebîyat, karê gurê akademîk ser o. Xeftîyenê ku yo gureo kî vindete, yo gureo ku qedirgiran, ercîyaye, ku şarê ma ene programa ewro ma kenê, sed ser cuwa pê zî şorê YouTube vînî rê sêr ke Yaşar Aratemur vato se, Mesut Keskîn vato se, Mala Nurî se vato, embazonê ma yê ey bînon se vato, çi qise kerdo, eyonê guştarê ke qicanê xwu ra, domanê xwu ra, tornonê xwu ra vacê, kalkonê şima inî gurîyayê. Mi kero derg, ez niwazena dergek. Yaşar Aratemur, xoca, xoca û delal, şar Zazon, ti xêr amê. Xêr mîyon de, sarî çimûn ser. Teşekkür ken şima ma dawet kerd. Şeref, şeref. Mi ke va, Mesut Keskîn xoce 40 roj gurê yi bi, ey tu zî xwu di kerd derg. Ama 40 serr iz derg kerdên, ini macîr cîron emir xwu de nî gure, nî gure bi ber sere. Ma zaf pîya xeylek qal kerd. Qismet êrê, to reyna xêr amê. Xêr mîyon de, sarî çimûn ser. Mi zî ti zûnî, mi înternetê toyê mi çin o, yanî Facebook, YouTube, ay çîyû ez nişuxulnena. Îşte ma hîn omey îta, ma hê qal ken înşallah. Ma bûn tira. Eyna o qede ma bî sebeb, Mesut Keskîn xocayê zî bi sebeb, ti Facebook na ri qey xatir Gaxan TV ya. Humay tu ra razî b, Heq tu ra razî b, Xizir tu ra razî b. Sarî çimûn ser. Yaşar Xoca, Yo persa zaf klasîk esta. Von ti kom î, çamê dinya se kerdo, se nêkerdo. Ma eşkêna xwu de dest pê bikir. Ti zon o çî, ez biyar. Tamam. Ma ona dest pê bikir. Nomê mi sek tu va Yaşar Aratemur, ez Çolîg id ûmeya dinya. Qijîyê mi, yanî pî mi, bayê mi Almanya de bi. Qijî ra ma hîn bar kerd, yanî ez ûmeya, ez, biray, way, ma ûmey îta. Îta îşte tim va, mi mekteb wend. Ez înkê, mi zûnşinasî wend, yanî îronşinasî, zûnşinasî, yanî tarîx, ferheng, kultur, çî sera, hêt ma sera, yanî hêt welat ma, îşte Îrûn, welat Erebûn, ayûn sera mi wend. Çunkî merdimik, gereka merdimik Zazakî sera veya Zazûn sera qayîl bixebitîyo, gereka têna, yanî îrûnşinasî, tarîx mewûno, gereka zûnşinasî biwûn, îşte zaf çîyûn ra gereka xeberê yi bibî, yanî akademîk xeberê yi bibî, îlmî. Mi îşte Hamburg, Unîversîtê Hamburg id îşte başle kerd, dêr Ludwig Paul id mi dest kerd pê, dest kerd pê. Mi uca de îrûnşinasî wend. Bacê mi da pire, unca peyser ûmeya Munîh. Munîh id mi dewam kerd. Mi îşte vûn bachelor, o tez xwu mi Zazakî sera nuşt. Zazakî yo zûnî Îranî, yanî zûn Avesta, Fariskîya kuhun, Pehlewî, ez zûn Eşkanîyûn yanî, zûn Farsî, Kurdî, zûn pîyore yanî în zûn Îranîyûn mi na tevera. Uca ra pê mi çî ma îta vûn kognitif, yanî cultural ve cognitive linguistic vûn. Yanî Tirkî, Zazakî çin ya, ma îke biçan Tirkî, Tirkî d vûn, ma vac Tirkî ço eşken îna vac. Yanî vûn bilişsel dil bilim, yoz kültürel dil bilim. Ma aye sera wend, ma aye az qedna. Tezê, yanî tezê mi z çî, vengşinasî, yanî vengşinasî, yanî fonolojî vûn. Fonolojîyê Zazakîyê Çolîg û dermarê Çolîg. Yanî Zazakîyê Çolîg id kum yo veng est, kum yo veng çinî. Aye sera mi nuşt. Dima z yo profesor ma bi, zaten mi yi dêr yi d wend, par şi rehmet, par wefat kerd, merd. Mi yi d, dêr yi d mi zaten wendib. Mi doktora dest kerd bi, doktora tîpolojî, yanî zûnşinasî umumî yo tîpolojî yanî. Aye sera ma dest kerd bi, bacê Unîversîte Munîh id, yanî Ludwig Maximilian Unîversîte, mi uca d çî kerd, ma bedelna, ma şî Sprachtheorie, yanî teorîyê zûn, no, yanî ma aye nîmid niverda, dewamîye wo. Tezê mi z doktora, yanî tezê doktora z Zazakî sera, yanî Zazakî, senî Zazakî sera, ma vûn geolinguistik, yanî în ferqî Zazakî d est, în ferq senîn, yanî îlmî ma senî eşkên arîd, ma senî eşkên înû xarîtak, ma senî eşkên vec tever, yanî vec meydûn, çend hey Zazakî, çend hey, mesela Tirkî vûn lehçe la ya. Ma zûn ma d yo, îna yo kelîma çin ya lehçe, yanî Zazakî d otir yo kelîma çin ya. Mesela Zazakî, mesela çend cis qalkerdiş est, çend ferq est. Aye sera wa. Ena proje mi îşte ma vac 5-6 ser cuwa ver ma dest kerd pê. Ez yo mar zehmet. Ha. Çî, ina proje ma senî kerd? Ina proje dî ke mesela merdim nişken, ma îke normal yo însun, yanî îlmî gerika yo standart bib îlmî. In standart çinî ya, ti nişken bixêr. Hele gurê ma zaf zehmet. Gurê ma senîn ib, Ez dewam bik, nîyo mi xwu da şinasnayîş, nîyo ev proje dewam bik. Mi xwu da şinasnayîş her kes. Xoca, ez yo pers bikir îtya. Ti dî ma vajî ki, ti dî von Zazay Bakur, yanî edê zimî. Zazay Verroj o Zazay Mîyun ez binatîn. Zazay binatîn zaf o ma vaj ki ti dî bin tesîrê vêrco eyd mendê. Yanî hin tarîqaton id binê teng mendê. Yanî Şêx Seîd, hereketê Şêx Seîd ra pê binê fatisnîyayê, binê bêveng mendê. Ey ra ma vaj nuştoxê Zazayê Mîyonîyan zaf ver nişî, ver nikotê. Enî serron peyîn dî binê ona kar û xebat esta, rind o. Ama Zazayê zimî o edê ma vaj verroj binê nuştoxî yin estê, ti zî rind zonê. Ama sey Zazayê Mîyonîn, ev vona qey ti îlimzanê zonon Îranê, Zazakî ser o hakîm kesayeto sifteyîn û gencî. Nîyo? Çi eşkeno vajo? Wellay nizon. Zobîna ço est xeberê mi çîne yanî. Ez nizona. So, zaten yo gure gire yo cara dest pê bikir. Hole got ti est bi dest kerd pê. Ez miz neşnawito yanî. Pekî xoca, enê ti çond serrî ti şî Almanya, ti Çolîg ra vijê? Ya nizdîyê 30 serr o ez a îkê Almanya de yanî. Nizdîyê 30 serr o, 30. 10, 12, 13 serrî bo tirçî. Holek ti 10, 12 serr welat id mend, Mesut xoca hendê ti çond sî çine wi dana qij vijya. Ama domane vijya tiber. Ti zon xo ti wa kuêkî gureto ti şî tiber. Ma îta diz ma Zazakî qal ken. Yanî bayê mi zaten, rehmetî bayê mi îta, mayê mi ma weş, yanî dayê mi ma weş, ma Zazakî qal ken. Yanî ma Tirkî zaf qal nikên. Ma îta di biz yanî ma Tirkî qal ken. Ma ra pê, in zurîyet ma, ma ra pê belka Zazakî qal bik. Yanî ma tam nizon înşallah. Ma vaj înşallah. Înşallah. Pekî xoca, yanî çi watono biwaz meraq ser zonî, qicê ra dest pê kerd, mutlaqa. Çi waton biwaz zon Zazakî, nîyoz ma vaj, in têbet zon ma sê Zazakî qal kên, çi îla gerek şuer zon Îranîyon fom bikir. Yanî ti dî tu nameyên de hela bîn, Belûçî, ti va sobna namê de. Îke yo merdimik wazen Zazakî sera îlmî bixêw, gereka ewil îlim bimus, yanî metodu bimus. Yanî bîye metodu niben. Îke ez zon şinasa, ez 20, 30 hey zonu nizon. Ez çar ponc hey zonu zon. Yanî mesela rê rê mi ra persên, eg ez vaj ez zon şinasa, mi ra vun ti çend hey zonu zon. Yanî ez 20, 30 hey, 40 hey zonu nizon. Zaten yo însun nişken ehn zonu bimus. Ma metodu musên. Ewil metodu musên, bacê în zonu. Yanî Zazakî sera ti xewtên, ewil metod lazim. Metodu dumaz, ti gereka merdimik Zazakî sera xeftîyen, gonya Avesta bizon, Fariskîya kuhun bizon, yoz in merdim ma est Eşqanî, yanî Part. Yanî Zazakî zaf nizdî Partkî ya. Gereka Partkî bizon. Yanî ez Partkî nişken qal bik. Ez Avesta nişken qal bikir. La ez eşken biwun. Ez eşken, yanî ma îlimî musê. Çunkî Avesta ti nişken çoyîd qal bikir. Avesta merda. Partkî merda. Fariskîya kuhun, ay zun pîyorî merd. Yanî însun senî miren, yo zun îz miren. Yanî merdim gereka în zunu hol bizun. Yo zunu Îranî yo zaten ço mezun se, yanî ço nişken ene sera bixewt yanî. Yanî çi ey zonek ti von merd, ti ey Avesta ra watonu wonê, ti eşkên bon, ama ti biwaz qal bik, ti neşên qal bik. Ço çînî ki ti nişken çoyîd qal bik. Ti gereka ay metin est, ay metinu, ayun ti gereka beşk biwun. Mesela ço gereka tîyevern, mesela ma vaj Zazakî vun keyna, ina kelîme keyna veya ina, in vate keyna ça ra yen mesela. Ti eşkên bun tira. Yoz mesela her kelîmek munena yo bîn. Mesela Fariskî di yo kelîme esta bed vun. Bed mesela xirab. Mesela îngilizkî de zî yo kelîme esta bad, xirab. Fehm yin eynî, mûnên yo bîn. Ama ti bûn tarîx ina kelîme ra, tarîx ina kelîme ferq. Fariskî yonê ca ra omo otir bîyo, îngilizkî yonê ca ra omo otir bîyo. Ti zûn, ço gerika aye bizûn. Yanî her çîk, çîk mûnen yo bîn. Yanî çîko mûnen yo bîn. Kuêk yin eynî nîyo. Yanî aye ço gerika bizûn. Pekî mesela xoca, wextonê şima Avesta wonên, hela çi wonen, mesela şima Zazakî çon têvînên? Yanî mesela senî şima dên têver, muqayese kerdên? Ya Avesta, zaten Avesta Zazakî nîya yanî. Avesta xwu ser yo zûn. Avesta ferq esta ama mesela tu ûnîyen kelîme Zazakî, mesela ma vaj kî, ma, mesela ma 100 hey kelîmî veya 10 hey kelîmî veya 100 hey kelîmî otir metod est. Ti gên, ti ûnîyen Avesta aya kelîme esta, mûnena ci, nîmûnena ci. Yoz ti ûnîyen, mesela îlîm id vûn Lautgesetz, yanî tirkî vûn ses kanunu. Gerika ay ses kanunu uyması lazım. Gerika bêr pîya, ti zûn. Eg ay qanun veng nîyen se ti nîşkên vaj ina îşte Avesta wa, ina Zazakî ya, niben. Yanî Zazakî, Kurdî, Farsî, în zûn newê. Ama Avesta, Fariskîya ku vûn, în zûn 2000, 2500, 3000 ser cuwa ver bî în zûn. Yanî îkê ma nivûn Zazakî Avesta wa. Ama ma merdim yo bînû. Yanî zûn merdim yo bînû. În zûn merdim yo bînû. Mesela ti yo kelîme ûnîyen Zazakî. Mesela ma vaj varûn. Îna nîya, Zazakî vûn var. Mesela. Var, mesela varûn. Mesela Fariskî vûn baran. Mesela Kurmuncî vûn baran. Îna nîya? Otir a nîyo, otir nîya? Ti Kurmuncî tay zûn. Mesela Fariskî baran, Kurdî baran. Ama Zazakî varan veya varûn veya varit. Mesela Zazakî ina ve, ina seri di veng ve mend. Yanî Avesta di zî veb, Fariskîya kuhûnî di zî veb, ay zûnû o wextîn. Yanî ay zûn kuhûn, ay Îranî kuhûn est la ay zûnûn id veb. Zazakî kuhûn menda, guerê Farisî yo, guerê Kurmuncî yo, guerê çî. Yoz în vengûn ra, yanî în qanûn veng ra ma vînên Fariskî yo, Kurmuncî yo xet ra omê, Zazakî yonê xet ra omê yanî. Yanî uca ra zî êsen yanî. Yanî ina mesela ma îta nîşkên hel bik. Ina mesela zaf derg a yanî. Aynen, aynen, aynen o qede. Yanî mutlaqa ti dî wextonê tey înson ma fom nikin pê fom bikir. Yanî însonê akademîk fom kên tey von se, ama embazêk ti dî, hanî tirkî von seviye inme. Embazêk fom nikin. Yanî wextonê ma von Îranî dilleri, ma nivon Fars dili. Nîya ma xur, yanî Îranî dili, Fars, Fars ayrı. Ya Fars cew, Îranî ayrı. Yanî Îranî Aryan yanî. Arî ra yên, uca ra yên. Ha, ti zaf bicî, eyna o qede. Yanî inê, çîyo ke ez mesela mi derêq tu zaf ra tayn zonen, inî serron peynon id, sey ma vaj kî ti welat ma zaf gêrey, ti amê şî ey dowonî kî zaf ti dî cê yin rîyeron ra dûr, sey yo îlimzanê, zonzanê pîyer zon xwu dikê. Mesela o jo Almon ame, semê zon Zazakîya xeftîya bo. Ti zon, ti mi rindîya zon, ame di wa şuer û Dêrsim neşkab şuer, ama ame Depe ra vîyertib Sarcon id, veng qeyd niguret, şib Kur id veng qeyd kerd, vatib Kur rîyer ra dûr a, dahana ko berz, ha paşta ya. Paştê Hesarek a, vatib veng îje tîk, înson îje dahana xas qal kên diye şî îja qeyd kerd. Ti seraser welat ma gêrê, ti eşkên ena behs bikir, yanî, Îkî ez dest pê başlik, îkî wextik ma newi dest kerd pê, yanî in gure, ma ûnîyê Almûnû in gure senî ko. Yanî îlim id gereka yo çî bingeyî bib. Ez ûnîyawa profesor ma König bib, o serrê 2011 id ez û wi ma ûmê Çolîg zî. Yin îta Almonkî yo atlasê zûn virasya, inê Bayer. Yanî dinya d inê ra pîlyer atlas çin ya. Ez ûnîyawa yin senî viraşt, mi zî viraşt. Mi hîrsê pel yo kitab viraşt, hîrsê pel. Pê în kitab, yanî mi cerebna, în zazê ge Almanya d, în pîl ma ge Almanya d, ez înûn ra persawa, xo ra tay çî estî mi nizûnên. Wextê ti in gurî kên, ti nişkên mesela şêr Çolîg id zazûn ra pêrs, teknîk kelîmû pêrs. Çunkî ma teknîk ra fehm nîkên, ma erebûn ra fehm nîkên. Ti zûna pê? Yanî o gure ma nîyo. Ti gereka bûn zazay çi gure kerd hetû îkê. Ti gereka ayûn ra pêrs. Mi seke, mi yo kitab guret, mi yo makîne xwu guret, bo hê îta, yo xwu ra harîtê Tirkîye zê ayag mar lazim ib çîn yê. Ina peyîn mi viraşt 2 metre pîl ib. Nizdîyê 2 metre pîl ib. Mi inê se kerd? Mi her 40 kîlometre d, 40 kîlometre d mi yo çî viraşt. Mi xet unt. Her 40 kîlometre d. Cuar, cîyer. Mi va kî her 40 kîlometre d ez yo qeyd ken. Ewil otir mi kerd. La vêr in qeyd mi in kitabê ge êsên, bo îta yo kitab mi est. In kitabê go uca, mi va eger ka in bicereb. Ez şiya Çolîg, 2006, 16, 17 ez şiya Çolîg. Mi uca, ez nişta ru yo hefte axtiyarûn id ma qeyd kerd. Mi va kî şima în ra vûn se, şima în ra vûn se, şima în ra vûn se, şima în ra vûn se. Yanî ma qal nîkên. Ma têna persên. Uca ra pê. Hoca, etya zaf muhîm. Wextonê şima îlimzanê zon şinasnê, îxtîyaron persên, şima çîyo meraq kên en zaf kom persa mesela? Çi persên? Ya ma ûnîyen, mesela ez şiya Çolîg veya ez şiya kumca, ez ûnîyen yin id çita muhîm. En kelîme muhîm, mesela în vatêk her ruej şuxulnên. Mesela zînc, fek, dindûn, çim, dest, ling. În kelîme mar muhîm yoz etnolinguîstîk vûn, etnolinguîstîk. Yanî etnîk, tirkî ma vaj etnik dil bilim. Tamam? Yo sosyolinguîstîk est, ay persûn ze bace vûn. In etnik dil bilim id, yanî zûnşinasî, ma vaj zûnşinasî, îşte şarşinasî, otir ma vaj. Uca d kelîme ma çita persên, ma vûn cit, mesela. Şima cit ra vûn se, ama cit ez nivûn. Ez resim mecnen ci. Îke resim yen, em mecnen şima, ma resim yiz viraşt. Mesela zazê, zazûn çita şuxulno, seko, her çî eke mecnen şima binêne. Ina harîta, ina xerîta ma viraşt, cayêk zazê est. O werte cay zazûn o. Yanî uca zîyed zazê cuyên. Xura uca tek tay cayûn tirkî zî est, kurmuncî zî est, yanî kurdî zî est. Ama în cay, mesela îta Aksaray a. Uca 13 dew est. Yo di hefte uca menda. Serrê 2007 de şiya, yo 2008 de şiya. Îta. Îta Mescidköy, îta ha Tokat id. In cuarî zî şiya Qers, Ardahan, uca dîz di dew in cêr id est, Göle, Selim de est. In cêr enişya, in cêr id vûn 20 hey dew est. Uca mi qeyd nîkerd, numeyîn têna mi nuşt. Çunkî gurê mi o wext qeydîya 2009 id. Ina îke ina harîta ma viraşta, ina uca zazê cuyên, ya. Bacê mesela wextik ma şî qayt kên la, ma kumîd qal kên. Ma kumîd interview, yanî ma qal kyo se, ma numeyî nuşt. Yanî in merdim gerika aya dewid, gerika aya dewid biyor dinya. Yanî yonê dew ra umo uca se ma qewil nîkên, ma ayd qal nîkên. Bayî zî gerika aya dew ra. Bayî, pîr, îkî. Ondan sonra ma çita persê? Ma persê, ma va ti Şafî, ti Henefî, nû ti Elewî. Mesela cinîya nû cumyerd a. Çend serro, tirkî zûn, şû esker, dadîyeyî ça ra wa, bayî ça ra wa, gureyî çita wa, mesela pîrikî ça ra wa, bayî ça ra wa, cinîyeyî ça ra wa. Îna çî ma persê. In muhîm semed in gurê ma. Îke in kitab mi hela bîn va yo kitab ma bib la ma yo kitab viraşt. In kitab id ma çi ser ra persê? Mesela ma biz, monga. Biz, biz têna mi nivat biz çita wa? Mi vat mesela biz. Newi bena se, şima tira vûn se? Mesela, zîyena. Bî yo serre şima vûn se. Bî di serre şima vûn se. Yanî may nêr. Mesela munga. Ya munga, kêr, dîk, yanî rûn. Mesela rûn şima senî viraştîn? Şima mast senî virazên? Şima pendîr senî virazên? Yanî îna çî ma, yanî în kitab zaf derg, ma nişkên în kitab sera qal bik, 300 pel. Bacê îşte en pêt çita yen, yanî ma bûn sera viraşt. Şima bûn viraştîn mesela, şima bûn senî viraştîn? Kerre ra viraştîn, sêr yi çita şima nên rue, nûme ay darû çita w, nûme în çita w, bacê sosyolînguîstîk yen. Yanî ma va şelikşinasîyê, yanî zûnşinasîyê şelik yanî. Înîz muhîm. Yanî uca sosyal psîkolojîk pers persê. Mesela ti zûn xwu ra vûn se, in zûnik ti qal kên nûmeyê çina w. In zûnik ti qal kên. Ma eslen, ma nivûn, ma heyat, yanî ma nipersên, ma nivûn zazakî veya tirkî, erebkî, ma enê nivûn. Ti enê vaj se yo merdim ra, merdim cad vûn tamûm zê ti wa. Ti enê nişkên pers. Ti gerika vaj kî, bo ez û ti ma îkê yo zûn qal kên. Nûme în zûn çinê w? Şima în zûn ra vûn se? Wextî kî cewab da se va zazakî se, ez nas persên ma vûn ge zazakî kum zûn est. Uca ra ma hîn zûn, yanî wi zazakî yo zûn vînen, nivînen, se ken, ayûn ma ûnên mezgî çita est. Ma ûnên psîkolojî yi çita est. Uca ra pê in kitab ma îna w îşte bo zerreyê îna êsen. Ya mi nizdîyê 70 hey eşîya 70 cayûn. 70 cayûn. Yo çend hey cayûn zîyadî zî eşîya, uca ma nîmi verda, ma pêser ûmê. Îta îşte ma vaj mi 8000 pel, 8000 pel. Ez îkê, nê, 7000. 7000 pel mi pê dest nuşt. 7000 pel. Maşallah, 7000 pel. E, 7000 pel mi pê dest nuşt, mi kerd de. Mi 400 saet mi veng qeyd kerd. 400 saet. Mi 50 saet çîz mi çî qeyd kerd. Vîdeo qeydî. Uca muhîm bi. Uca 2500 heb resim ma unt. 2500 heb resim. Mesela resim bûnû, çîyû kûnû, resim, ayûn id ma qal kor, ez îkê muejnen şima resim yên. Ma resim unt. In kitab ma vîyer, yoz bo resim. Mesela vercê in resim ma çinî. Mesela ma resim unt la, ma in resimû sera ma resim viraşt. Yanî bacê ma şî qeydkerdiş. Mesela mi hîn qal nîkerdîn. Mi vatîn in çitaw. Mesela mi vatîn in çitaw. Şima in ra vûn se. Mesela nûn. Ama ez nivûn nûn. Ez vûn in çinê. Şima in ra vûn se. Ti zûna? Bo mesela cit. Mesela Zazûn di cis cit esta. Mesela ina cita cêrîn, ina cita cuarîn vûn etnolojî, yanî şarşinasî de, ine ra vûn citê Hindîstûn, ina citê Îrûnî ya, ina cêrîn, vinda binê biyar lewin, ez nizûn bo. In di cis cit est Zazûn id. Mesela ina cit, ina ha êsen, ina cuarîn, ina hêt verarwacî de esta. Ina Diyarbekir ra cuar. Yanî ina Çolîg, Dersim, ay zerrûn id, ine ma ine şuxulnê. Yanî în mesela ma, min ine mecnen ci, wextik ez ine mecnen ci, ez vûn şima ine ra vûn se. Yek va cit. Veya ma vûn engaz mesela. Tay vûn alet. Alet erebkî ya. Tay iz vûn cit, cit, engaz vûn, alet vûn. Ma vatîn mesela şima in serey ra vûn se. Ma vatîn in destim vûn mesela ma. Yanî ma otir vûn. Tay vûn destik. Mesela îta ra vûn destik. În pîyor ra vûn destim. În ra mesela ma vûn qinengaz. Mesela dewa cêrîn id vûn xwezdim. Yanî zaf enteresan yo kelîme wa, xwezdim. În ra vûn mesela manc, ine ra vûn wesla, yanî hêt Çolîg id. Ha, her ca d ferqlî vûn, yanî ferq est. Ma dewam bike, çend ay resimî bime şima. Ha, bo mesela darî, mesela, în resim. În resim pîyor mi orîjînal unt, eşîya, şarê çita est, çita çin yo. Mi her çî yin unt, ma ard Almanya d ma în viraşt. Ma viraşt. Ma în ra yo kitab viraşt. 150 pel yo kitab est. Kitab resmû. Yanî kultur Zazû. Mesela Zazûn vercê kum yo malzeme bî, se kerdîn, senî cacim viraştîn. Mesela în ra vûn masas. Ma dewam bik, mesela zengeni, wîyi, bo, mêr, mesela. Ha, mesela en kar cinûn o, en kar cinûn o. Yo deqa şimar ez. Ha, mesela en gure cinûn o. Mesela distar yana. Distar îz cis cisîn est. Tay gulalek, tay înay. Yo, mesela ina bîn îz çi ya? Aya ha kişti serad ya. Cis cis seradûn est yanî. Serad îz ferq est ayûn îz. Ez înû bimê şima ma se kerd. Ha, mesela kînc ma. Înan ya? Verînû ma senî kînc dên pira, dadîyê ma, pîrikê ma, mesela ina cinîyek orîjînal resim yê mi de est, ina cinîyek Aksaray ra wa. Bo ina cêrîn. Bo ina. Şima ê vînên, ez a ê vînên. Bana yo estîyen. Ma rind vînê xoca. Ina Aksaray ra wa. Mi de orîjînal resim yê est. Bo ina cuarîn îz Dersim ra wa. Ina cinîyek. En kal îz dewa cêrîn ra. Ma orîjînal resim yin viraşt, yanî tam Zazê mesela senî kincî dûn xwu ra. Bacê ma mesela en kar îz inê cinûn o. Mesela cinû wextik pirt resên, pê çita pirt resên. Senî kên pak. Mesela pirt gereka ewil pak î. Pê în mesela, în muyû kên pak. Enê ra ma vûn mesela, ma vûn şûnver, tay vûn şûni. Yoz cis ferq est în şûnûn id. Mesela ti dîqat bikir, şima dîqat bikir, în serî id, îna yo form est, yo şekil est. Bo en şekil est la, en şekil, bo en ferq est. En şekil ti zûn ça ra yen? En şekil rîyeşta dîz est. Rîyeşta dîz est, pixêrîyê ma dîz est. En şekil, cawo kî Zerduşt îbadet kerdîn vercê, en şekil ay îbadetxûnên yin id est. Yanî en şekil. Maşallah, güzel ra yen. En mi dîqat kerd, hem rîyeşta dîz est, hem şûnver id est, hem pixêrî ma, pixêrîyûn ma dîz est. Pixêrî ti zûn yanî. Bo îke rîyeşta ra, bo rîyeşta, rîyeştê her ca îz ferq est. Mesela ina rîyeşta bûn tira, bo rîyeşta dîz eynî o form est. Ti dî dîqat kerd? Yanî Xoca, ti zaf weş on zon ser, eger ez ti tu von ti fom ker, eger ez vac ê, veng tu birîyen, o semed ez niwazan bidar bî, zaf weş e. Tamam. Tamam. Çi? Ma dewam bik, ma şu meşk. Mesela ma meşk sera persên, ma vatîn kî ina meşk ra şima vûn se? Mesela ina meşk a, in dardû. Mesela Çolîg id în ra vûn dardû. Dar, dû. Tay cayî id vûn kumî, tay cayî id vûn helûn. Herhalde hêt çît, Zazakîyê şerq yanî. Uca de otirûn mutkî. Mesela ina rişta, in destik, bo in fekî giridûn, îta ra rûn vecên tever. Ez çî vaj, in kultur ça ra omo ez nizûn, ama bo mesela in kultur îz est Zazûn id. Tay cayûn id mesela in dardû çin yo. Tay cayûn id mesela Aksaray id, Aksaray id îna yo çî esta. Inê ra vûn dorim. Aksaray id zerrê in id rûn viraştîn. Dueş rûnên. Erd id. In eynî çî hêt Maden id est. Yanî yin în nivûn, yin meşk gureta, meşk dewam kerda ama yin erd id meşk şûnên. Hewa ra nişûnên. Ma dewam bik. Ha, îkî ez ûmeya resîmû. Yanî eşîya çe. Bo îta Gerger. In xal seserrib. In xal zaf weş qal kerdî. In Gerger id, hema ho weş. Ez mi ya roj telefon ke, seserr ra, seserr vîyartib. Keyna yê ûme uca, keyna yê 85-90 serrî bi yanî. Mi dî. In xal id mi qal ke, îtaz eşîya Qulp. Îta ez a Qulpit, ez a resmî muecna şima, yanî ez şîya ça, yanî ez nişken pîyorê resmî buma şima. Çunkî 2-3 hezar resim, îna çend heyo. Îta z çîw, Guelê çî vun, Guelê Quling est ujat. Îta ra vun Alikrak. Guelê Quling, yanî Yüzenada tirkî vun, Solaxun. Ina dew zaf enteresan yo dewî. Numê ina dew Pîrun a. Pîrun. Ina dew ha Çungîş id. Ina dew tay zê Zazakîyê Çolîg qal kên. Tay zê Zazakîyê Maden qal kên. Yanî zer ina dew id her çî bib, yanî zaf ferqlî qal kên. Yin ina dew id, ma vun kerg, yin vun çerc, çarc. Ina dew id heme her herfê ke kên çe. Ina dew zaf îz rind îb, resimî yi ço vîn, yanî ha sêr yo kueya. Ço nişken pê erebe şor lewe. Ti gereka ceret parqî, ti ling şêr lewe. Zaf rind mi şi, ez înşallah. Îta z Hacîyun, Hacîyun. Rahar Qarlîyova sera, nizdîyê Yeno Serdin. In xalî zaf pîl ib, weş qal kerdîn. Inîz çîw, Girvas, hudud çî, hudud Muş. In xalî zî hol qal kerdîn. Ama zaf bi pîl. Îta z çî, tirkî vun Ovacık. Vacux, yanî Dersim. Ez, Xidir Xoca, Xidir Eren, ez şîya bîya meymun yê. Ma şî in xalid ma qal ke. O yîz uca çî dard kerdib. Ti dî, şunver. Şunver se kerda. Şunver eynî zeynê Çolîg a nêgên, ay verîno. Aynen. Yanî ferq çin o. Uca ra ti vînên yanî çî, ma çendek nizdî yo bînûnê. Yanî în Zazayî. Îta en xal, Xal Fetî, îta çî, Laloğlu, Ardahan, Selim, Selim. Îta da şîya mi yîdîz qal kerd. Îta z Maden Bahçedere. In yo Gagançer est la, bo in biray yi wo. He, Gagançer. He, ez şîya dewê yin. Îta ma tever id qal ke. Îta z çîw, Tekman, in Bünyamin Xoca est. In ma şî verî, ma yo merdim yid ma qal kerd. Îta z Süverek, zaten kincun yin ra bellî. Bo zê Erebun. In xalî zaf çîb. In xalî ferqlî yo. Ma 10-20 deqe qal kerdîn, 20 deqe cuwa pê vatîn vind ez yo dêr vaj, hema ma dewam bik. Yanî zaf weş qal kerdîn. Ina z emê Heydar Şahîn a. Ez şîya dewê yinîz. Ez uca yo şewîz menda. Ti Erzingon? Erzingon. Ya, ez, mi ca niverda, ez şîya her ca. Ez îke yo harîta muejnen ti. Ez şîya îta diz mi qal kerd. Îta z Hacîyun, uncî aya dew ina xal zaf weş qal kerdîn, zaf îz keyfî umeb, niweş îb, felc bîya. Yanî nişkena wirz pay. Mîyerdeyê hel deqa vatîn hîn bes şu, yê vatîn nê vatîn bo umo wa her roj bîyor ma qal bik mi ra vatîn. He. Îta z dewê şima wa. Vind. Îta z Sarcon a? Ha, ena z dewê şima wa bo. In xalî zon Mala Nurî ya o. O Mala Nurî ya oja, Mala Nurî ya oja, yo biri gird bi se serasina Pîrun. Maşallah. Çî, îke bo, ez şîya ça. Bo, ina harîta ma kê viraşt. Wextê gurê mi qedîya ma her çî viraşt. Ez şîya ça, ma yo harîta viraşt. Tamam, çak Zazayîz. Mesela in bênatî Zazê tek yo çend hey dew est. Îta Zazê zaf çinî. Mesela îta 63 hey dew est. In cayun bînun id Zazê zîyed. In cuar id unce tîyemon kerdê. Tirk çî est uca. Îta Xarpiyet iz tay Tirk est. In cîyer id Çungîş id iz tay Tirk ard. Îta z ina Mescidköy a. Yanî mi uca ra arda îta. Mi, çunkî ma îta harîta virazên la. In xarîta, wextik ma xarîta virazên, in malzemok ma darî, in malzeme mi pê dest nuşt ewil. Bacê mi ard, mi kerd zerrê tabalun, yanî çît kompûterîd. Mi tek tek mi, yanî mi hem pê dest nuşt. Bacê laptopid, yanî kompûterîd mi pîyor nuşt, yanî 70 hezar, 70 hezar kelîme. 70 hezar. Maşallah. 70 hezar kelîme. 70 hezar kelîme. Uca ra pê ma yo kart viraşt. Min o yo kartograf Unîversîte Augsburg id, yanî min o yi ma pîya viraştin kart. In kart semê çi ma viraşt? In kart, in malzemik ma do arî, in malzemê zûn ma do arî, in malzemê zûn ma kên sêr kartû, ma çend he şeklû virazên. Ey ke mejnen şima ra, mesela hîrî gueş, çar gueş, punc gueş, în çî est la. Înû ma çî kên, îkî ez yo kart mejnen şima meselan. Meselan, mi vatîn kî Zazê zînc ra vûn se. Înanî ya perse wa. Mesela, îta vûn zînc, mesela zînc, zîngî, zîncî, in cay bo îta. In hêt Çolîgî zî zînc vûn. Mesela tay ca zî vûn, ez vûn pirnik. Pirnike, pirnike vûn. Mesela in hêt Dersîm. In pirnik, in hetû zerrê mîyûn Çolîg yena. Bacê, mesela in hêt Yenî Pîrûn id, inê ra vûn vînîye, vînî, vînî vûn, vînî. Îke îta nêsen, ez nizûna binê pîlik, vînî. Ez binê be pîlik. Yoz yo kelîme newi mi dî, mi ena çîk nêeşnawitib. En Kozluxid, en hêt çî, Batman, Sîrt, uca di vûn pînçike. Mi çîk nêeşnawitib pînçik. Pînçik çita wa ez nizûn. Yanî ma hema pirnik ra vûn pînçik. Zînc, ina zînc ra vûn pînçik. Ma dewam bik. Meselan, ina kelîme zaf muhîm a, in vate zaf muhîm yo vato. Bo. Dê bo. Mi va kî, wextê şima meşk şûnên la, zerrê meşk ra şima rûn vecên. Şima ay ra vûn se? Mesela o çîk şima vecên. Înanîye? Mi vatîn şima ay ra vûn se? Mesela Çolîg id vûn pijik. Pijik, pijik aslında çi? Aya rîçoy ra vecêna, ay ra vûn pijik. Mesela yo ca di vûn guez. Bo, çend he kelîme est. Yanî zengînîyê zûn îta ra bellî bena. Yanî in zûn, in kultur yin çe zengîn. Bo, tay vûn pijik, tay vûn guez. Guez yanî guaz. Yoy vat sarı. Mesela Maden id vat sarı. Sarê rûn, guezê rûn, pijikê rûn, mozik yoy vat. Tayûn vat gud. Gud, gudik. Bo bî yo, di, hîrî, çar, punc kelîme. Gudê rûnî. Tayûn vat bilwel. Zerrê Çolîg id hêt Az iz, hêt Az. Ena eşîrê Az iz vûn bilwel. Yoy vat giri. Giri. Yoy vat kunkuel, kakuel. Yoy iz vat kuind. Ma şî yonê ca, uca diz vat hak. Vat hakê rûn. Ma şî yonê ca, uca diz, he. Ez yeqîn tu hesil ib inî qalê ke tu vaya te ija von, tiya ija von. He. Mesela eke inî person tu pîrûn vaj, dadîyê mi pîrûn cewabîn dona. Ma z o qede von, inî zaf vatê, ma sarjon vîyê vatê. Derek rûn id. Ma von gudê rûn, yo hak rûn, yo çiney, yanî zaf çî vatê. Rûn kelli, nizona zaf çî est. Çi, ma şî yonê ca, uca di vat kufta. Yanî kufta, ti zûn kufta virazên. Ama kufta tirkî nîya, yanî îranî yo kelîme. Ma şî yonê ca, vat qît, qîtik. Yanî qît, qiçalek. Qiçalek. Ma vûn qît mesela, qîtalek. Ma şî yonê ca, vat nivişk. Ez şîya yonê ca, vat gilorik. Ez şîya yonê ca, vat qili, qele, qolik. Ez şîya hêt Dersîm, hêt Dersîm id yo kelîma newi vêca werte. Nomê ena kelîme çita wa? Vat xapike. Xapike. Bacê ma şî en şerq Dersîm, uca di mi ra vat helpike. Karyer di mi ra vat helpuke. Ine hew ma şî yo ca, ine hew yo çend hey tirkî kot mîyûn zazakî, ama uca de zî înê tever id. Mesela Mescidköy vat topê rûn. Top tirkî ya yanî. Yoy vat topaxê rûn. Bilorikî vat, bilorikî yoy vat. Yoy vat deqîq. Îşte xeylî kelîme est zazakî. Vacê yone çî bime şima, îke ma têna zon, têna ma zon arî nidon. Yanî malzeme zon. Mesela şima în ra vûn se, în ra vûn se, ay ra vûn se, înî ra vûn se. Ma yanî sosyolînguîstîk vûn, yanî şelikşinasî. Aya z muhîm a semêd zazakî. Hetû ke çoy çîk nikerd. Kum yen sarê xwu ra nusen. Yanî sareyê çita este fantazî. Zê romanû kitabû nusen. Mesela kîye d nişen ru ya vûn kî vûn îşte zazê înê. Zê çî? Binê tirkûn ra musê îna yo çî. Yanî hayalî. Îşte vûn her kes, tay millet est la vûn her kes îşte tirk, her kes kurmunc, her kes. Îke tay zazê ma vîzeyin, o tür başlık yo. En durust nîyo yanî. Ama ma îlmî xewtên, gure ma îlim o. Ma mesela ma van kî nîz mar muhîm. Mesela zazay, mesela ça Henefî, ça Şafî, ça Elewî, ma ayîz pîyor nuşt. Ama in îlmî, yanî ez nişken komple uca her ca binus Elewî, ez têna şîya ça ma ay nuşt. Zona pê? In sebi, ha. Çi? Mesela in cêrid, in cêrid, o îta in cêrid. Îra hay dew est, ay bisilmûnê nî, Xirîstîyûn. In cêrid. Ay di dewe şîya, aya dewe bîn e nişîya. Ina dewe şîya, în esil yin ewil Suryanî û yin îz o tirva. Zaten sêr mezelûn yin id Asurkî nişto. Mi ayîz qeyd kerd. Yanî vûn ma dimilî, ma dimilî qal kên, zey yin qal kên. Ferq çin o zûn yin id. Ama la çi, bisilmûnê nî, esil yin Suryanî hêt nî Mîdyat ra omê. Ina dewa bîn îz Köklüce, uca dîz va, ay merdîm mi ra va, va pîrîk mi, bayê mi yin yone zûn qal kerdîm. Va, yanî, va e gumûn kena yin çi, Armenî bi. Yi otir vatîn. În bînî Suryanî îşte. Îşte proje mi îna wa. Ma dewam ke, ma qartî zê virazen. În qart 1500 heb qart ma viraş, yo nizdîyê 100 hey mên, nizdî ra qedîyen. Ina harîtê ma nizdî ra qedîyena. Înşallah ma yo ruej in kar mi qedîya, in gurê mi, ina xebatê mi qedîya. Ina xebatê mi qedîya. Ma qayîl înû ma dîjîtal ik. Yanî ma înternet kerd, her kes bîyor yo pel id, mesela vaj kî zazakî mesela veya îngilîzkî binus veya almankî binus veya tirkî binus, wa vaj zazakî mesela yo alman binus, munga ra vûn se, ku, veya yo tirk binus înek. Uca îşte her çî vecen werte. Mesela zazakî îta îna wa, zazakî uca yo tira, zazakî îta îna wa. Otir îşte. Înşallah. Xoca, ti weş û war ib. Tabî kar û gurê ti têna enî nî, yo çond ser cuwa ver tu yo elfaba ser gurîye, elfaba ti behs nike. Îke ez bêr ayo, mi va wa en biqêt, en çî bisîya îta, ez nizûn qey bisîya. Ma Eja sîya era bisîya, ha, hame. Ma în biqefen. Tamam. Tamam, çi, on war. Nîke, wextik mi dest pey wendiş kerd, mi în gurêk, mi cuwa ver viraşt, mi în kişt id nêri. Çunkî wextik ti îlmî xewtên, tay çîyû ti gereka sarê xwu ra vêj. Yanî tay çî gê sarê ti di, ayû ti gereka vêj yo kişt id rûn. Ti gereka xwu vîra bik. Wextik ti wunên, ti gereka xwu vîra bik. Ti zazay, ti ereb, ti bisilmûnê, ti çita, ti gereka aya xwu vîra bik. Yanî aya gereka sarê ti ra vêc. În gurêz mi sarê mi ra vêcê. Hetû o wext mi se kerdê, mi ay pîyor vêt. Ma mesela ma yo çime vet, yo aşmnome, yanî pîyeserik vûn. Bacê yo ma zazakî vet. Bacê ma zaf çî nuşt. Bacê mi yo ewil, yo alfabe qiçalek semed qijû ez bimwe şima, mi êr dî wuncê, mi xwu vîra kerdî, ez îna bimwe şima. Meselan, semed qijû mi ena viraştî. Yo hebek berzik, yo hebek. Bo, mesela îna, ma vaj, ya PDF inê mi nidî, Mesela ena ma viraj ama o waxt ma hema nizûnê în gurun ra. Bo mesela ma îna bik. Îna çî ma vet? Ena 12-13 ser cuwa ver ma vet. Mi vet yanî. Bacê mi ya îna yo alfabe ma vet. Îna mesela. Mesela îna. Yo alfaba semê domanan ra, qijan ra vet, yo normal a, o qede ti va? Nê, în wirdî semed qijûn a. Yanî mi semed, mîr qij zaf muhîm. Mîr în pîl muhîm nî, în pîl zaten qij muhîm. Ma gereka ê kitabû qijû zaf vej. Bacê Zazakî Dersim id umbazûn mi ra rêca kerd. Gurê mi zaf ib. Enê ra 3-4 ser cuwa ver mi îna yo kitab ke hedre. Ena Zazakîyê Dersim a. Bo Zazakîyê zimey ma nuşt. Enê têna resim est. Bo enê îna. Îta senî, yanî qij mesela xoxa gereka bifikir, fikir yên çita est, gereka xwu r binus. Pêdîs eşkê kontrol bik. Mesela bun tira, acaba mi raşta nust, nin raşta nust. En peyîz Mesut o, yo keynawa Dersimij bî, en peyîniz yên va ma îna vun, mi otir nuşt. Çunkî ez Zazakî Dersim hende Dersimijû nizûn yanî. O wextîz mi nizûnên. Ma otir nuşt. Zobîna maqale mi Zazakî sera yo çend heyez ama ez zîyad ninusen. Ez têna akademîk xewtîyanî ke Almonkî nusen. Têna ez Almonkî nusen. Yanî Tirkî yo di hey maqale mi vejê, hîrê hey Tirkîyet. Sempozyumê Zazakî Çolîg id, inê Dersim id vejê. Zobîna ina proje mi emser înşallah bena tamam. Dima z ma dewam kên, yanî sarê mi çend çî est, ez qayîl a kitabû qijû vecî, yanî mesela sinifa verîn, sinifa diyîn. Ama ez kitabû senî virazen? Ez vûn ki otir kitabû ma viraz ki qij gereka xoxa bifikir. Yanî in ezbere sîstem gereka wedîyar, yanî in fek ra wendiş çî. Otir yanî. Ene sîstemo tu von eke Almanya de est, yanî mesela ti dî, Almanya de axud çî weterîn est? Zaten Almanya mesela qij ma newşin, ma Almanya d, ma d Almanya d otir yo sîstem çin o fek ra wendiş. Yanî en ezber sîstem est zê Tirkîye de. Otir çî Tirkîye çin o. Mesela qij 6, 7, 8 serre Almanya d, ti tira çî vaj, vun ki, vun tira vun nî, vun çira. Vun çira. Ama mesela qij ma o, yanî persen, çunkî ma îta d, ma qijû çî dun zûnayîş. Fikirîyayîş ma dun zûnayîş. Yanî gereka qij xoxa bifikir. Ma gereka kitabû xo otir viraz ki qij gereka xoxa yanî bifikir. Ez otir, yanî ez otir qayîl a wa otir bi. Înşallah ina proje mi qedîya se mi dest id yo di hey kitab qijû est. Resim zaten ma, resim şima dî ma est. Ay resimûn ra ma yo kitab virazen înşallah. Înşallah, ti zaf weş û war ê, heqeten, ti ke hela bîn tu va se, tu va nizona çond hezar kelîme mi nuşt, nizona 70 hezar nî tu va? 70 hezar mi pê dest nuşt, ay 70 hezar kelîme mi ay pê dest nuşt, pê qelema. Yanî Abdullah Narin xoca mi çend ew mi, yanî yi dî yanî. Ay merdimêk mi di ume, Abdullah xoca ume, Dersim id yo Mehmet xoca bib, awiz mi di ume, Xidir xoca zûn zaten ez senî gurîyena, xebitîyena yanî. Gurê mi senîn, kar mi senîn, Xidir xoca zûno. Abdullah xoca zaf mi di ume. Mi di ume Tekman, mi di ume Çungiş, mi di ume, mi di ume hot heşt cayûn. Maşallah. Yo pers est. Pers zaf, pers zaf, ambaze yo bîno nîqeş iz kên. Tabî ki înî sîstem bilgisayar pers şî cuar, tîya ra ma vaj, Pêrs ger ger ra şî resey Çolîg, hej hêt Varto şî. Ez ê çar resena ci çinê tepşina, çinê eşkena tu pêrs ez nizona. Îta çi nuşt? Mesut Keskin, yanî ombaz ma Mesut Keskin vat mi yorum de çi pers kerd. Ez nivînena, yanî ti vînena. Çi perso uca? Ce bilgisayar nîya, he? Evun Facebook tira. Ha, etya perso se ez ê bonce, Hoca, ti babêk mi mevindir hetonê çî bîye, nê pers tîya çin a, herhalde yorum persa, yanî şîrovet persa. Eke ma hema ravîya şi person, çî pêsir. Eke mesela ti Unîversîte München yanî ez ca menda, München, eke gurê xo sinî dom ke? Mi îke vêr ina korona, 2016 id mi lînguîstîk, yanî zûnşinasî ser ma ders dê. Yanî senî ma ders dê, mesela min o yo profesor mum est. Avesta dersî nê, ma çî de, ma mesela zûn îronî ser ma ders de, mesela ma Zazakî guret, ma Zazakî senî ders da. Dersê ma zûnşinasû, ma Zazakî nidûn musnayîş. Ma karakter zûn dûn musnayîş. Yanî in zûn gramatîkî senîn, zûni çend hey veng est, çita est, gramatîkî senîn, ma otir çî dûn musnayîş. Metodûn nî musên, aya. Şima inê dom kên yanî? Ez bad vêr korona mi çî ca verda. Çunkî ina proje mi zaf pêd mendîn. Ina proje zaten destek unîversîte ha pê mi d. Wextik mesela ez şin mi milet id qal kerdîn, mi perêz dayn ci. Yanî mi kum id qal kerdîn, mi 10, 12 euro mi perê dayn ci. 10, hetû 15 euro mi perîn dê ci. Bi xwu ra makbuz ma bî, mi nuştîn, mi ardîn dên unîversîte, unîversîte perê mi pêser dên. Îta çi? Maşallah, yanî unîversîte Bayern München yanî, München yanî, Bayern, enê projeyê tu yanî destgirî paşt dê ci, madî paşt dê tu. Xora mecbur zaten Almanya de otir. Alman yo proje wa hol vîn, unîversîte. Zaten ez uca da kota aya unîversîte, yin heta uca şiyayîş umayîş mi tiyara pîyorun unîversîte da yanî. Maşallah. Xoca ke mesela ti dî ki Zazakî, ti zonzaney gerek çi tu perse, na pers çi tu meperse se, vajê, beno ke ambaz vajir, ti qey niperse yanî. Ya sobna înson, sobna ser, sobna rey, ene program sêr bikir, vajir qey ena pers niperso. Ti dî welat ma d ona qede yo problema est. Yanî ma tey xo ra vo ma Kird, tey vo ma Zazay, tey vo ma Kirmanc. Yanî ma ona xebatê tu enî gure sinî dî, sinî cuyey, tu enî çî weterîn cuyey se bi? Îke mi vercê mi tira va mesela sosyolînguîstîk pers est, in sosyal psîkolojîk metodîn est. Mesela ez umeya vêr ti, ez a tu d qal ken. Kamera vêr tu d, qayît cihazî yo mi d, mi d her çî qeyd kerdo. Kum eşken, her wext eşken biyor, gueş sera. Wextik ez persawa, in gurê malzeme zûn qedîya, ez îna persawa. Mi va kî in zûnik ez û ti ma hê qal kên. Nûme in zûn çi yo? Mi ra va, meselan, zafîn, Zazûn id zafîn vûn Zazakî. Vûn nûme zûn ma Zazakî yo. Tamam. Tu va Zazakî. Ez şîya yonê ca, ine hew hêt Dersim gene vûn zûnê ma vûn. In tayîz vûn Kirmanckî vûn. Ama Kirmanckî ferqlî yo. Tayîz vûn Kirdasî ama Kirdasî, qusur mewnîn. Yanî ez persen, e vûn in zûn ra şima vûn se? Wextig e persewa yin va, ez în nusen. Ez bacê vûn bîye in zûnik şima qal kên kum yo zûn est? Yanî kum yo zûn est? Mesela vûn Erebî est, Tirkî est, Kurmunckî est. Kurmuncî vûn yanî genelde Zazê. Kurî vûn, Kirdaşkî vûn Dersimij mesela. Uca ra ez vînen mesela Zazakî cîya vînên, nîyo pîya vînên. Mesela în sîyaset kên, hanî vûn Zazakî îşte yo lehçe wa, îna û otir. Ez ûnîyen ayê. Mîr ferq nîken. Xwu ra vûn X, xwu ra vûn Y mesela vûn la X, Y herfî. Xwu ra vûn se wa vaj, ma ayê otir nuşta. Mesela kelîme kirdî, mesela tay vûn kird, kird vûn, tay vûn kird. Mesela ena kelîme zaf mesele, yanî problemlî yo kelîme wa. Çunkî mesela ez hanî persawa mi va kî xalo şima xwu ra vûn se in zûn ra mesela. Va Zazakî, mi va la kird çin ew? Va kird, va înîg yonê ca ra ûme îta. Yanî tirkî vûn la göçmen. Yanî yonê ca ra ûmo îta, ma ay Zazakî qal ken, ma ay ra vûn kird. Ama mesela Sîwûnij şî, Sîwûnij xwu ra vûn Zaza. Sîwûnij şî Yeni, Yeniyij yin ra vûn în kîrd. Ama ti şêr Maden, ez şîya Maden, Maden Kurmuncû ra vûn kîrd. Vûn în kîrd. Ama ti şin yonê ca, mesela hê Dersim mesela. Dersimî de yo mesela esta. Ina mesela senî, ina mesela senî umeya meydûn, ayê sera yo çend ay fikir mi est. Mesela xwu ra vûn Kirmanc da, ama Kirmanc aslında Alevî yo. Yanî mesela yo Tirk iz Alevî bi, tira vûn Kirmanc, yo Kurmunc iz Alevî bi, tira vûn Kirmanc. Mesela vûn in Kirmanc ma wo, eg Alevî. Yanî mesela Ereb biz vûn Kirmanc ma wo. Yanî ez belka, eger, yanî eger, hoca, eger Elewî se, yanî tira vûn Kirmanc. Kirmanc. Ama ay Dersimij verîn, 300 ser cuwa ver, 200, 300 ser cuwa ver. Mesela ay şî hêt çî, Ruecawûn, hêt Zara. Ez şîya uca. Yin bîye Zaza, bîye Zazakî çîk nizûn. Ti vaj Kirmanc, ucaz meş. Ucaz meş. Mesela şu Gexi, sêr Çolîg Gexi. Gexi mi va kî, yanî mi bizûnê mi yo qayd ardîn. Yanî mi qayd ardîn, îta mi kerdîn ha. Mesela mi va xalê in zonê, zon şima, şima zonê xwu ra vûn se, va zonê ma Zazakî yo. Mi va kî Kirmanc çin o, mi ra va kî, î kî here were qisê kenî, va ayûn ra ma vûn Kirmanc. Mi ra otir va, bo ayaz Dersimij a, Gexi ra. Ez şîya çî, ez şîya Mescidköy, Mescidköy eynî otir. Yanî in Ginîyij, in eşîrê Ginîyûn, di eşîrê Dersimijûn. Ayîz ê uca d, ayîz xwu ra vûn Zaza, Zazakî. Ez şîya Kars, ayîz Dersimij, ay Dersimij verîn, ay uca ra îşte remê şî veya nizûn kum bêrd, senî bêrd. Ayê sera, mesela ayê Aksaray zaf çî nizûn. Yanî ay verîn xwu ra vûn Zaza, Zazakî. Yanî uca di yo mesele esta yanî. Aya qey otir bîya. Acaba zaf cinî Kurmunc guret, Kurmuncûn id zewjê, uca Kurmuncî zaf asîmîle ke. Mesela ez şîya Erzincan yo dew, esil yi Kurmunc ib, ma ra hol Zazakî qal kerdîn. Yanî Kurmuncî, Murmuncî, Kurmuncî nizûnên. Esil yin va biz aslımız va biz Kurmancız va. Va ama biz Zazaca konuşuyoruz. Mi ra otir va. Yin iz vûn Zazakî zûn xwu ra. Ama ti bûn esil yi Kurmunc ib. Yanî belka, yanî in umbaz Dersimij tay vûn kî, vûn sosyolojîk yo ferq est, vûn îşte Kirmanc, vûn in tebeqa wa cêrîn id, vûn otir yo çî est, ez ayê nizûn, ayê sera ma gereka binus, ma qal bik, ma bûn çita est. Yanî wextano ti bîyer hêt Verruec iz von ma te yo, von ma Kird, ti bîyer hêt Sîwerek têbet ey iz von ma Dimilî. Mesela Sarcon id, kalîk mi vatên ma Dimilî, vatên ma Zazay, vatên ma Kird. Yanî hîrê hebin iz vatê. Mesela ti dî tarîx Sarcon id yo awkat ma nuşt, Abdulkadir Sarî, wi von ma Gerger ra amê. Amê şî Dêrsim, Dêrsim ra hon amê war, amê cîyer. Belka îca ra ma mend, von ma Dimlî, von ma Kird, von ma Zazay. Hîrê hebin iz wertê vêjên yanî. Ama kelîme Dimilî, ez î ke nizûn, Daylamî ra belka, yanî ez aye sera nizûn, otir vûn yanî, en Friedrich Andreas vûn, aya z kelîme ma wa. Yanî ez nizûn esta yanî. Î ke Almûn iz mesela Almûn xwu ra vûn Deutsch, ama Hollandayijûn ra z vûn Deutsch. Ama Hollandayij Almûn nî. Yanî ena her ca, dinya, her ca de esta. Mesela î ke şima vûn Îrûnij, her kes vûn têna Îrûn id Faris est. Mesela otir yen qal ken. Ama Îrûn id 20, 30 hey millet est yanî. Semnanî est, e çi zûn Mazenderanî est, e çi zûn Tirkmen est, yanî ay Îranî nî. Yanî yo bar est, Wasfî esta, Tatî esta. Yanî în pîyor Îranî, ma z otir ê yanî. Yo z mesela Slav, Sorb esta. Yanî în kelîme muhîm nîya, vate muhîm nîyo. Aya ga sarê mêrik id. Mesela etnolojî, şarşinasî vûn se. Vûn kî, wextik ti yo çî sera qal kên, yanî etnîsîte sera qal kên, ma, yê. Ma, eg ma vûn ma o yê, o zaman gurî uca d qedîyen etnolojî, şarşinasî. Eg ma vûn se ma pîyor pîyay, o wext ferqlî yo. Mesela enê ma vûn se, enê ma vûn se, vûn Dersimijî Zazay, îna nê? Otir vûn, vûn yî z ma ra ama Elewî yo. Enê pîl ma otir vûn. Dersimijî z otir vûn. Mesela Gexid xal mi ra va kî, perse wa. Yê va kî ya va, mi va kî Çolîgij, mi va şima de eynî yanî. Va ya yî zûn, zonê ma qise kenê, ama yin Sunnî yê va, mesela. Va ma Elewî yê, yin Sunnî yê. Va zûnê ma qise kenê. Mesela mi ra otir cewab da mi. Yanî zûn ma eynî yo, tay çî ma eynî yo, ama çî ma, îtîqat ma ferqlî yo. Raşta xoca ti z rind zon, çî bi, siyaset Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pê çî dînayet binê biratê xwu bî lete, mezheb vijey, şîa vija, sona normal dîn înî çîyo qebul nêken. Dîn sadece ehlî beyt qebul ken. To onîyên mesela Henefî vijey, Malikî vijey. Welhasil bêka ez neşkena pîrûn nameyê yin iz bidir. Hemilî vijey, înî her yo yo îmom. Mesela mon Kirdon diz tesîrê yin arda kera heton mon Zazon z amê. Xosî, Xos, Geylanî, enê Geylanî ez menda, enê ti dî von Kuzey Irak, yo bölge nameyê Geylanî. Xosî Geylanî îca ra amo. Ama mesela Sarcon id Xosî Geylanî sinî yen fom kerdiş. Ora olağanüstü yo quwet, tor Allaya qal ken, tor pêxembera qal ken, tor melekona qal ken. Şiko çî yi en zaf, ti dî von zaf îpotîk yo çî ya da efsanevî. Ama mesela ez şiya îca menda ez onya Geylon name yo bölge yo. Yanî name yo herêm o, name yo ce yo yanî. Name yo ce yo ma vaj. Wi îca ra ti dî von hanî, von Talebanî von koy ra o yanî. Von Talebanî koy ra o yanî, o qidî yo namo. Ama şarê ma heton reso cê ma vat qey yanî yona çî zaf ferqlî. Înî pîyer mezheb amê tabî ey zerron. Ama çi mesela sey şima zanê o. Şima mesela ça ginên qenaet kî Zazay xo ser yo milet a û xo ser yo zon mustakîl. Têne dereqe sinî von mesela? Ya ez nişken çîk vaj. Ez çîk, ez mesela zon sera işken qal bik. Etnik. Îke ez persawa. Mesela ma çita persê? Mi va kî, mesela e persa, mi va kî şima wo. Wextî yin mi va kî, va mesela ma Kurmuncû kincûn yin ra şinasnên, ma îna şinasnên, ma otir şinasnên. Îke etnolojî rehet yo guri nîyo. Ti gerika bîn, ti gerika bûn tira. Ferq În dehê miletû çin o. Ferq tirkûn û zazû, ferq tirkûn û erebû, ferq tirkûn û kurmuncû, ferq tirkûn û her cad ferq est. Ti gereka bûn în ferqû. Yanî ferq în çitew? Senî meşk şên, senî şîn diwar, kum yo kelîme zûn yini de est. Yanî ez nivûn zazakî, yanî yo Peter vûn tirkî çarnayî tirkî est, Türkiye'deki etnik gruplar. O mîyerik zaten vûn Zazalar ayrıdır. Yanî ez nivûn etnolog. Ez zûn sera şin. Yanî yo zûn, senî ben zûn? Mesela ez îke dadîyê mi mesela, mayê mi, mayê tu, ma Hakarî ra, ma Hakarî ca verd, ma Karlîova ra yo kurmunc bîya, tirkî nizûna. May xwu iz ber, wa pîya het rûş. Eg yo bîn fehm kesa, o zaman zazakî lehçe wa. Ama ez zûnşinas a, ez kurmuncî fehm nîken. Yanî ez hend sera, yanî ez fehm nîkena yanî. Zuar nîyo. Yanî eynî almunkî û îngilîz senî yo bîn fehm kên, zaza û kurmunc ehendêk yo bîn fehm kên. Yanî zuar nîyo, her zazay ra pers. Yanî tamam, zazê tay est kurmuncî hol zûn. Ama kurmuncî zûnayîş ferqlî yo. Zûn eynî bîyayîş ferqlî yo. Ama mesela ma vûn kî, ma zazakê Dersim ra ma vûn se, ma vûn kî, yîz belka ma ri otir vûn. Ma vûn kî ya, ma wuyên yanî. Ina lehçe wa. Ek ti wuyê se lehçe wa. Îna nîya? Ama în tay est yo no des hay kelîmû gen, vûn biz dest diyoruz. Mesela tirkî vûn. Vûn biz buna dest diyoruz. Zazaca da desttir. Vûn işte, vûn işte aynıdır vûn. Ama nêwunên fariskî. Fariskî dîz dest. Nêvûn fariskî le farsça, yanî nêvûn fariskî baran, Kürtçe baran. Farsça dil, Kürtçe dil. Siz bunları niye karşılaştırmıyorsunuz? Siz niye sayıları karşılaştırmıyorsunuz? Yani siz niye, yani mar in muhîm. Ti niye, biva. Baş, qey şima enî non, baş, şima qey enî nidon têver, karşılaştırma tirkî têver. Têver, mesela şima qey nên înu nûmarên? Mesela fariskî ez bumar. Yek, du, sê, çar, penc, çar, penc, şeş, heft, heşt, no, 10. Kurmuncî ferq est? Çin yo. Çin o. Zazakî ferq est mesela. Ama Zazakî zaf est. Hîrye. Yanî ma ene vûn. Ma, yanî ez ûnîyen gurê xwu, gurê mi îlmî yo. Mîr kum vûn se wa vaj. Ez a Almanya de Unîversîte Munîh id. Ez îta gurê xwu qednen. Mîr kum vûn Zazakî lehçe wa, Zazakî îna wa, Zazakî otir a. Eb çik niûnîyen înûn ra. Yanî çunkî qîmet yin çin o. Mektew niwend, merdim çirê nişî mektew, yi ûmê hê zûnşinasî sera qal kên. Ma 10, 12 ser, 13 ser ma wend, ma hema nişkên vaj ma zûnşinas. Tamam, ma zûnşinas, Almûnû dîploma dawa ma, ama îna rehet nîya. Ti gereka 10, 15 ser, 20 ser bixêt, ti gereka no des hay kitabû proje viraz, îlmî. Îta zê Tirkîye nîya, îta doktora vêca se, gereka doktora sera hîrê hay profesor kontrol kên, aye sera, aya gereka vêc, ay unîversîte bîn kontrol bîk, yanî. Xoca, ti, misadê tu bi ma ora cêr ra meşûyê lîsto cuarî meşûyê, ew qede nivînina. Cêr ra ez ci bigiro, persek muhîm a se, ti mon qalon xwu cewabê nêdo se ez pêrsir. Mesut çi perso vat in pîl ma 86 serrî kurmancî kurs çita qeyd kenî yanî. Ha, vûn xwu senî vînenî, yanî in pîl ma, xwu ra ferq vînên. Vûn ma, bo, vûn ma, yi. Yanî Zaza, Kurmanc. Yanî eynî biz ve onlar yanî. Eynî yiz, ena her Zazayî dest a. Ayik siyaset nikot. Bo ez a vûn ayik siyaset nikot. Ayik ê dewê xwu cuyên. Ama ayik kot siyaset, ay mar muhîm nî. Ma gereka bûn millet, ay merdimî ke dewid cuyên, dewid bî pîl, siyaset nikot. Ti gereka ayûn qal bîk. In merdimî kot siyaset, ay hîn Mesela merdim mi dî vun biz Türküz mesela. Ma otir merdim iz dî yanî. Vun biz Oğuz boyundan gelmişiz. Mesela Çolîg di zî otir est mesela. Maqale zî nuşt mesela. Yanî zaf est otir. Xarpiyet id. Yanî vun ma Tirk. Vun Zazalar orijinal Türktür. Yanî otir iz est. Aynen. Ama Kurmunc merdim ma yê. Yanî Kurmunc, Faris, ma pîyor Îranî yanî. O het ra ma merdim, Almun iz merdim ma yê. Eke, xoce mi, eke mesela wextona mi hela bîn pers, o semed persê ha. Tey înson ma est, ona binê sê ma desirmayê, etya îşê kera sucîn iz nû. Çunkî zon yin azad nîye. Mesela ma mektebon Tirkon de inî engişton ma pê kuelona dên pîrî, inî lengu şîkêt ti zon. Yanî ma ra hes nikerdên, wextona hereket kirdon vîca ma va, ma bên azad, welat ben azad, zon ben azad, ma kar û gureyî kerd, ma îta yo merdim, îta yo merdim yo çî perso, vun kaç tane Zaza dil bilimciyle birlikte, yanî çend hey Zaza dil bilimci est ki, yanî în hêça, ma çik nidî yanî, hêça, wa bîyer yanî, ti zon. Yanî Xoca, ina pers madem ki tu dî, cewabî ez ona bidir. Yanî çond heb est? Mesela ti est, Keskin Hoca est, sobna. Zobîna çinî, ay ge Türkiye ay zûnşinas nihesibîyen ki. Türkiye zûnşinasî esta se, o zaman xeberê ma çinî ya. Yanî merdim şin Türk dili edebiyatı vinen veya Zazakî zûn, merdim Zazakî zûn, yo çend ay kitab çarnayî, yanî kitab Almunkî ra, Îngilîzkî ra çarnîyê Tirkîye, ay ûnên vun ma zûnşinas. Yanî zûnşinasî Ewropa de îna wa. Ti bî zûnşinas, ti gereka xwu ser bixewt. Ma îta her kes xwu ser, unîversîte xewten. Ti gereka binus, ti gereka vêr profesorî run, hîrê çar heb profesor kontrol ken, o wext ûnîyen ci. Îta her kes xwu ser xewten. Îta Almanya wa, yanî îta bira Nezîr Alkan ra evaj, yanî eg zûnşinas Zazakî, Zazê ser, Zazê este, wellay, qayîl a yanî keyf mi yen, yanî wa bîyer ma qal bik, ma yo bîn bişinas. Yanî ez nişinasnen ço. Yanî xeberê mi çin ya. Xoca, çi eşken cewab ine o, ti dî, di rey bi, di rey. Yanî yo merdimo sey ma jî cîron zon xwu bisiras rind qal bikir cîyaw, ama zonsiras cîyaw. Zonsiras qe eceb xoce sê soyna o von teknîk yê est, qeyd yê estî. Welhasil, yanî zonsiras îlmî yo çî. Ama yo merdim sey mi bêka zon xwu rind qese ken, rind tercumîz ken, çarnen. Ya mesela eg merdimik Zazakî zûn se zûnşinas, o zaman bay mi, pîrik mi, tam zûnşinas Zazû pîl ib. Yanî ez hende pîrik xwu Zazakî nizûn, pîrik mi têna Zazakî qal kerdîn. Yanî ina xetawa pîl a. Mesela mi ra persên vun ti çend hey zûnû zûn. Ez zîyed zûnû nizûn. Ez Zazakî zûn, Tirkî zûn, Almunkî zûn, în hîrê hey zûnû hewo zûn, Îngilîzkî zûn. Îşte în zûn bîn îz Avesta, Fariskî, îşte yo no 10 hey, 20 hey zûn est, ayûn ra ma îna eşkên biwûn, binus. Yanî zûnşinas zûnû zaf nizûn. Yanî metodû yin zûn. Senî meselan ez eşnawen, ez in senî gêren, in zûn gêren ci nusen, dokümasyonî ken. Ti zûn aw muhîm. Tabî. Xoca mesela yo pers ora vace ki bêka cewabî yê embaz fom bikir, meqsed tom çi yo. Mesela Türkiye kom bilim dalî çin o, yanî ser mekteb nîyen wendiş ya da îcat yî çin o, yanî Türkiye mumkun o, Almanya de est, Îngiltere de est. Türkiye çi wet qiyaslame bikir, kom çin o, çi çin o? Ya mi tam persê ti, mi persê ti tam fehm nîkerd. Mesela ti Tirk 1000 serr o yo dewlet a, ama 94 serr o yo zon serê xeftîyen. Yanî zono ke yin îcad kerd, yin toplama yo zon, pap kerd. Ya ike, ez yin ardo pêser, xoca, yo deqe. Yin ardo pêser ama evana ti dî tey bilim dalî est, Türkiye mektebî bile çinik. Yanî şey tebere wonên, aqil çi est? Ya wela ez ike her çi Türkiye ez nizûna. Yanî ez ike vac, ez zûr ken. Ama mesela en zûn sera zaf xeta vînena. Mi yo meqale nuşt Zazakî, Unîversîte Dersim id. Mesela In Zazakî sera binê çî kî wa Unîversîte Çolîg id, Unîversîte Dersim id, numeyî Yaşayan Diller Enstitüsü. Hema numeyî qewil nikên. Yanî ewil gereka numi qewil bikir. Bacê in merdim, merdimik, yanî lîyaqat, wahar lîyaqatê, ayu gereka biyar uca. Merdim mesela medrese d wend, dîn sera wend. Yanî fiqih çi yo, yanî îlahîyat çi yo, yanî têna medrese d wend merdim, artık profesor mesela. O tir çîz est Türkiye d yanî. Ti zûn, yanî ay, gurê ayu nîyo, ay gereka şêr dersê Qur'un bid, dersê tecwîd, yanî Qur'un, fiqih, yanî dîn sera ders bid. Ez aye vûn, yanî aya kêma Türkiye d, ay çîyo bînû ez nizûn. Hoca, hoca, ma se kir, ti person vînên yo ez tu r biwonir. Ma sek? Ya wulay ti xwu r bûn tira çita. Yo çend hey mi va zaten, o yo umbaz çî persa. Bira Mesudî zî ma cewab da yanî. Ay bînû nizûn. Ti wazên bûn tira ek ço çî persen ma cewab bici. Tabii ki perso ma cêr ra bigişit. Mesela, Tarî Lolo arkadaş von se von, hoca güzel hocam, yaşadığınız yerde 100 yıldır Zaza dili eğitimi mi vardı ki Zaza dil bilimcisi olsun? O yorumdur. Tabii o soru değildir. Embazên, tê embaz vun hetun ho serri ma tirkî nizonên, ew çîyok ma pîyeriz cuyê ew çîyo. Pers cuar ra bî çinê, ez ê bon person ra. Yo bînon ra niqeş kên. Embazêk şima kom persê xo nuşta, vono kî ti nidîya bipers, newe ra binusên. Mesela yo pers vîyertib şî, pers nê aslında nîqeş, yanî nîqeş, muşerekerdiş est, muşerekerdiş. Tê embaz von von. Tê ca vaya ti va, ti va zon ma zaf zengîn, itya ra runir vatên inî, ija ra ona von, ija ra ona von. Yo zono zengîn, a Nezîr Alkan embaz nuşte, vatên inî zengînê, ene nezonê von, herkes verê xo vaw. Nê, nê, o tir çî çin o nezûnî ya, feqîrî ya, ena in fikir xelet yo fikir. Îke ma gurê mi geolînguîstîk. Tam ez inê sera gurê min o. Ez inê vêr Profesor Königî musawa. Profesor König zaf bîyo pîl, 78 serro. O çîk Profesor König zûn da mi. Bira Mesutî zûn, ay bînî zûn, în umbazî ke îta çî kên. Profesor König dinyad geolînguîstîk ma vûn, yanî coğrafya dil bilimi. Tirkî, yanî zûnşinasîyê coğrafî. Inê sera dinyad ma vaj numro, yanî pîl yo merdim. Ina feqîrî nîya, ina zengînîyê zûnî ya. Yanî in lehçe, in mesela eşîr. Mesela ma vaj yo eşîra îta, yo eşîra îta, yo eşîra uca. In eşîr min xud. Yo kelîme yin lazim a, yin lazim a, yo kelîme xur vecen werte. In zûnik ninusîyo, zûnik ninusîyo dahanê hol. Semed ma. Raşt a. Zûnik nusîyo bîyo standart. Zûnik nusîyo bîyo standart, zaf çî bên vîn. Mesela Almankî zaf çî bî vîn, ama Almanû 200-300 serr o her çî nuşt. Ma ninuşt. Ma çîk ninusîyo. Ma îna gueş ra yo cehdi ra şin çî eşnawen nusen. O tir niben. Ti kum ra nuşt, çad nuşt, eşîreyî çita wa, mesela eşîrê Az yonê qidi qal kena, eşîrê Tavz yonê qidi qal kena, eşîrê Xêlûn yonê qidi qal kena, hêt Dersîm id eşîrê Lolonûn yonê qidi qal kena, Xormekij yonê qidi qal kên. Yanî in sîstem, hata inê sera Unîversîtê Humboldt Berlin id mi qal kerd. Yo mîyerik ez dawet kerda, yo profesor, va bîye Unîversîtê Regensburg id qal bik. Va in çî semêd evolûsyon zaf muhîm. Yanî in eşîret qal kên la, in eşîretin id zûn bellî ben. Kum yo lehçe wa. Mesela Çolîg id yo Mîyalunij qal bik, ca id vûn in Mîyalunij. Mesela vûn warda tê sekên. Mesela yin Mîyalunij ferqlî qal kên. Ma ca id zûn yin ra zûn Mîyalunij. Tavij qal kese, Tavij Çolîg id qal kese, vûn ez amîya. Yanî nê ez amîya nîye. Mesela Tavij vûn ez şino, yeno, orîjînal Tavij. Zikteyij yonê qidi qal kên, Xêlûnij yonê qidi qal kên. Uca ra ma zûn kum yo ca ra yên. En zaf çî muhîm yanî. Yanî ena feqîrî nîya, ena zengînî ya. Yanî yo zûnî çend heyke. Mesela ma Zazakî vûn kî. Mesela Zazakî, ma Zazakî vûn kî, ti se kena, cinî bi se. Veya ti vûna se. Înan ya, cinî bi se. Ama ti wextî qal kên se çita wa, se tirkî ne. Ama wextî ti qal kên, e tu ra mi fehm nîkese, e vûn çi, çita, yone kelîma. Ama ena lehçe Çolîgî de otir a, zûn Çolîgî de otir o. Dersimij yone kelîma şuxulnên. Hêt çî, verarwejid yone çi çî vûn mesela. Ama se her cad est mesela. Aya kelîme se, yanî ma d her cad est. Mesela çi, çi ferq est. Ma vûn çita, tay vûn çinê, tay vûn çina, tay vûn çi çî. Yanî otir dewam ken yanî. Yanî ena feqîrî nîya. Ena Sego ma vaj ena maldarê ma ya, maldarê zon ma ya, zengînê ma ya. Evet. Ti dî mesela ma vaj, çar Çolîg von, von dadî mi, ma Sarzon von may mi, Dêrsim von ma mi. Yanî enî pîyer, ane ti dî seg ay embaz va nezonê nîya. Enî zon ena milet o, ena eşîra, ena eşîra ti dî nibîya netew ya, zon ya, zon yo xas yanî, zon xas. Zaten ma d eşîrûn id bîle ferq est. Yanî eşîr bîle vûn kî ma eşîrê ma, yanî ma eşîr ma, ma eşîr Zazûn id zê Kurmûncû nîyo. Mesela ma Zazûn id eşîret, reîs eşîret çîk eşnawit, ma çin o. Yo mesela bîse vûn êrdîş sipî yo. Êrdîş sipî yên pîyeser, mesela hel kên, yanî no des merdim pîl. Yanî ma d yo reîs eşîret çin yeb, çirê çin yeb. Mi en nizûn yanî. Ti zûn se nizûn. Ama hê Dersimî de binê ferq est. Yeni de îşte çi est. Ma çin ya, ma de çin ya. Dêrsim de aslında çin, Dêrsim de seyidlik est, yanî ilim. Ha, yeni de yanî o pîr est, rayber est, yin şin ver ayo. Yeni de o ferq est, ma d ver mallu şexu ver je çon nişin. Yin yo, mesela yo merdim yo bikiştên. Ay êrdîş sipî umên pîyeser. Ay êrdîş sipî umên pîyeser. Şin ay o gure hel kerdin yanî. Ez otir zûna yanî. Ma zewbîna pês ço de sadece eşîr çîr bî. Binê Zazay may Sîwereke de, tesîr Erebon ê de çew nizona, îja binê min. Dewlet iz vela nikir, dewlet iz xosî vela nikir. Ya in tay est zaf çî ina batal qal kên, ay mesela, hoca, enon ez, ene, eke wexton nipersina, von, mesela von ti qey nipersê. Mesela Nezîr Alkan, yew ambaz min o delal. Ti vira von, ti von Farsça Zazacadan almıştır. Senin kanıtın ne? Canım kurban. Orada sırf birileri bir şey söylesin, Nezir Hoca bir şey söylüyor diye söylememek lazım. Eni program zaf ciddi, yo ilimzano ano tiya, sêr xwu denî gure û yo caw sey, hani ma va sinî ya, yo caw toplaman, yo caw sey yo nuşt Selahattin Taş çi nuşt Kürtçe hez dikim, Zazaca, Zazakî, orijinal Zazakî kelîme sînayîş esta. Mesela vun ez ina kêna sînena. Înanîye? Ama hes kena, hes Erebkî diz, ina Erebkî ya hes. Hes Erebkî ya. Tirkî diz esta, haz duyuyorum. Bu kadın haz duymak. Ina est Tirkî de şima zûn înanîye? Orijinal Zazakî sînayîş est. Sînayîş, mesela ez ina kêna sînena. Ez ina kêna sînena veya ina cinîyek in qijûn sînena. Ama ez hes kena, ez vacîyan ama hes kena newo. Mesela ez şîya Çüngüş, Çüngüş Yeniköy, uca hes kena kelîme nizûn. Têna sînayîş est. Ez sînena. Kurmancî hes dikim veya Zazakî, ay, yanî ina yo tek kelîme yen, yanî ca verd, yanî yen xur senî qal. Peki, Derê xebatê ma d yo pers esta, muhîm asina. Îsmaîl Baytemir von nuştiş standart sinî vînen yanî. Kom? Îsmaîl Baytemîr Îtalya ra von, nuştiş standart Zazakî sinî vînen, xoca sinî vînen, standartê veroşeyî sinî vînen. Îke çend sêr cuwa ver, in standart sera çend têne xewtên. Yanî ine ewil evun Zilfî Selcan, in yo grup esta, Vate ayun başlikyo, hê virazên, guerê xwu standart virazên. Ama Zazakî her cay ninusîyawa kî ma standart viraz. Mesela ez şiya Batman, ez şiya Batman, ez şiya Kozluk, yanî mi newî yo Zazakî dî. Yanî mesela ma vun ez ana, ma Duedunij vun ez ana. Tay vun ez una. Yin ti zun vun se? Vun ez arenane. Arenane. Yanî mesela ma vun ez kena, yin vun ez keranan, keranan. Yanî ma hema Zazakî komple pîyor ma dokümasyon nîkerda ama standart yo zun mecbur ma gereka viraz. Senî standart yo zun? Semed nuştu, kitabu. Yanî ina standart sera mi maqale xwu dersî mi, mi binê çî nuşt. Yanî zun senî ben standart o zehmet. Yanî ma cad nişkên standartik. Mesut Keskin o sera xewtîyen. Yo çend hey nuşt, fikir xwu nuşt. Zilfî zaten 30, 25, 30 ser cuwa ver yo xwu rî yo alfabe viraşta. Her kes xwu rî yo alfabe virazen. Îke alfabe ma standart Erebî cuwa ver bî. Yanî Tirku ina Latînkî ard ke resmî uca d, ma zî hîn mecbur êr ma Latînkî yo alfabe gereka eyarik ma pê binus. Yanî ma mecbur nusên. Yanî wertax yo alfaba. Ma gereka bêr pîyeser, yanî merdim gereka îlimî bizun, merdim gereka umi, wexto yo merdim umi gereka çî bizun. Vengu Zazakî ra xebereyî bib, Zazakî sera gereka, yanî wendeyîz gereka bib. Yanî normal yo merdim nişken biyor vaj, enizun Tirkî otir vun, ma zî otir vaj, otir niben. Zazakî ewil ina alfabe gereka komple hal bib. Ina alfabe hal bî, bacêz ma vun se, ma vun kî meselan ma in kelîmu kên standart. Ewil ma, yanî ez otir fikirîyen. Mecbur gereka ma yo standart binus. Ma yo standart meviraz, zun ma ben vîn. Yanî in standart semed nuştiş o. Yanî ina zî yo lehçe wa newi wa. Yanî ina lehça senîn a, ina lehça ma virazên. Ina lehça yo lehçeya viraştî ya. Yanî viraştî, Tirkî vun yapay. Yanî yapılmış. Yanî ma virazên ina lehça. Ina lehça nê ey yers ben, nê ey yers ben, nê Dersimij yers ben, nê Siwerekij yers ben. Mesela ma vun varun se, ma gereka standart Zazakî bîj varan binus. Ma Dersimij mesela şîlî vun. Şîlî zî Erebî ya mesela. Ti şîn hêt Siwerek iz vun yağar. Yenî zî uca zaf Tirkun id munasebet yin bîyo. Tirkun id yanî zewjê. Mesela yenî Tirkî kelîme est yanî hêt Siwerek id. Yağar vun, yegen vun. Aynen, aynen. Yanî in standart rehet nîyo. Ez eynî sey tu vona, mi rona tim awqet çî vona, etya mi dî tu hey paşt donî gure, çîyo raşt, raşt yo, raşt didinî. Zime Dêrsim, gorê xo yo standartîn est. Çî zê veroj ez gorê xo, enî, yanî, enî ma sey zon qal kên, era enî qalon ma vac ez tuê nêben wa, kom yers ben wa, ti dî Zazakî yo qalê kalkon ma esta wa, sarê xo diyesa vîn. Enî yo Vate gurbî est, mesela standartê ma bên zelqinê Kurmancî ya, nigêrên, binatî Zazakî ya binatî nesta, merkez Zaza. Mo ra nigêrên, era sifte wextano ti kot program, mi va merkez Zazakî ra ti yoy, ti va ez rind nizona, herhalde ez, yanî ti nizon se ti yoy. Merdim sey tu ti dî îlimzanê, unîversîtelî, ti dî von zonşinasneyê. Mon, enî Zazê wextano bêr pîyet yo kongre viraz, konferanson viraz, ma vacir ki ti dî tartışma virazir, şima binatê xo sey Zülfî Selcanoyî pîyer bêr pîyet, newi ra yo elfaba roynir. Qal çina Kurmancîyon kêmon. Ê birê min o delal. A îlmî yo. Zaza mon sey Yaşar Aratemur bigêr. Bueston bueston, wence ona lap lap, vînca vînca welat bigir, ti nî qalon vînî. Ker qolay, falan dor amo, şu falan dor, hawja zon ma ke standart. Qisur ci mon welay. Ez hela o standartî wona ez pê tira fom nikina. Gereka ma pêro pîya newe ra yo lehçe yo zon standart tekiz awiz zon zonê ma nî gurî ser tabî kî xiftîn. Ma ez gerek inê rind bizon. Xoce mi yo pers von se von. Roşan Hêvîng von mu Yaşar'a bir sorunum olacak diyor. Kürtler neden tüm Zazaları Dimili diyor? Dimliler ile Dümbililerin bağlantısı var mı? Ona kadar yo pers esta. Dümbilî, Daylamî, Dimilî ez nivûn. Karl Hadank vûn kî, vûn in peyderler nuşt, Dümbililer işte, vûn in Daylam û Dümbilî kyo tîyemûn. Karl Hadank nuşt, serrê 1938 di yo kitab xwu d nuşt kî, vûn Dümbililer Türkçe, yani Tirkî qal kên vûn. Türkçe, yo, yani Türkçe konuşan bir aşirettir. Dümbüllü. Yani ye he ona kelime Zazakî nîya. Mesela zerreyê de hey ü herfî est. Dümbüllü. Yani Zazakî d kum yo kelime d ü est yani. Şima zûn se mi ra vacîn. Yani hele, yani Zazakî verarwec id kelime ü est, ay xwu ra vûn Dimilî. Yani est se mi ra vacîn ez bimus. Yo çend hey ü est hêt Lewît, mesela hêt Dersimî de hêt Zimît. Ayiz, yani tay ez kî direkt nivûn Tirkî ra yên. Mesela tay cayûnî Tirkî ra yên. Mesela hêt çîd. Înî gê tever id, în Zazê gê tever id, hêt Aksaray id, uca tek tük ü est, ö est. Tek tük ü Tirkî ra yên ama tek tük iz mesela yo kelime bad yo u î biyorsa ben zê ü wunîyen. In ferqlî yo ama ez têna î ke vûn, Karl Hadank vûn kî, vûn Dümbüllülerin Zazalarla, Daylamlılarla vûn bir alakası yoktur vûn. Inê ez nivûn, Karl Hadank vûn. Yani kitab iz herkes eşken vûn. Vûn kî vûn bunlar Türkçe konuşan bir aşirettir vûn. Ama ez uca ra pê nizûn. Hata ma Îrûn ra yo kitab da ardiş, Dümbüllü sera, Mala Burhanettin est, Burhanettin Dağ, va toyê ma înû pîya çin o va. Yani Mala Burhan ya mi ra otir vatir. No 10 ser cuwa ver herhalde. Aynen. Yani yo Dimilî yo, Dümbüllü ina kelime çin o yani. Hata alaqê ma o yin pîya çin o. Ama çira ma, Kurmunc ma ra vûn Dimilî? Çünkü yani ma ciya vînen yani. Ay ra ma ra vûn Dimilî. Nîyo ma xwu ra nivînen kî. Aynen. Eke xoca persê mi, sobna Mesut persê, Mesut xoca persê va tu persê. Mesela yi vatên gorê zon ona sey tu numune de, şekil de, e şekilon ser, van Zazay Kird nî. Mesela ma vaj kî, va Zazay Kird nî yani. Yi va mesela ey Kird, va Soranî, Kurmancî, yo zî yona lehçeyî, Kelhur est. Lehçeyî. Îrûn id Kelhur est, Îrûn id. Zazayo Goran va lehçeyî yo bînon, nizdî yo bînonê. Goran. Ini dereq id xebatê tu sinî na, ti sinî mi eşkên vacir? Ya, îke yo tezê mi esta, mi în nê tevera. Mi tezê xwu înternet nîkerd. În tez mi pîyorê nimiti, çünkü mi dewam kerd. Mi va kê qedîye se bir kitab gird se e vecen. Îke Goranî, çend ay kelîme mûnên Zazakî. Mesela Oskar Mann vûn kî vûn, yani o Karl Hadank vûn kî vûn Oskar Mann vûn zaf ken berz vûn Goranî Zazakî zaf nizdî yo bînî otir o. Oskar Mann otir vûn ama Karl Hadank inê qewul nîken. Goranî nizdîyê Zazakî ya. Goranî alaqê o Kurmuncî çin yo, yani Kurdî çin yo. Ama mesela Îrûn id çend hay zûn est, enê ra nîzdî zê Goranî. Mesela Tatî, înşallah ez şiya Îrûn, e qayîl a şêr Îrûn, ez înşallah ana Tatî ser ez binê evûn e bixewt. Ez şêr uca, yo çar punc a şêr uca bibûn, en zûn ti ûnîyen ci, ti vûn dê Zazakî yo. Yani mi bizûnê mi çend hay numune ardîn. Mesela ma vûn zuma, yîz vûn zuma. Yani çik ferq çin o. Tatî o. Tatî. Vafsî esta, ondan sonra Gezî esta, Xunsarî esta, Semnanî mesela. Mesela ma vûn kîye, ma vûn kîye. Semnanîz vûn kîye, Tatîz vûn kîye. Ya zê Zazakî kîye. Yanî mesela ek lehçe wa se în lehçe. Yanî Kurmunc mesela vûn mal. Înanî ya, yanî ek Kurmunc olmasa mal vûn. Ama yanî ti în zonu vîn, ti vûn kî, ti şêr uca ti yo aşm mîyûn yin vûn, ti zûn yin qal kên. Yanî en nizdî ma yê. Yanî dezay ma heq hê uca, hê Îron id yanî. Ma demek ma 2000 serr, ma 2000 serr jo er qarşî en Roma împaratorî ma qezenc ko, ma îta mendî. Ma în pêser nişî. Raşt von. Xoca, tey embaz tabî kî persên von kitab tu, kitab tu êst von se ma ça ra eşkên temîn bikir. Mesela Elî Meymandar persa, Fatma Dalgıç ha Kîl da persina, yanî kitabêk tu çi, yanî yayın eviyêk, ma vaj kî neşirxaneyêk estî, kitab tu inî însan ma sêr înternet ra bêrnîr. Yaw ene Zazakî Dersim ama ço eşken semedê ne Çolîgij iz binus. Mesela Çolîg iz binus. Îta mesela ço eşken Zazakî Çolîg iz binus. Pê ene Zazakî Dersim esta. En Türkiye de est. En kitab ez îke nizun, est çin o, 10, 12 ser vîyert. Ama ez eşken PDF yi bid şima, şima înternet kerin, millet waxir biyar war, waxir binus ama ana semed qijun ana yanî yo ilmî yo çîye çin o, o waxt min nuştî botir. Otir ma viraşt. Yanî semed qiju ez eşken PDF yi bid şima, şima bar ker înternet, millet uca ra xur biyar war, vec, binus, yanî bid qiju, qij bid binus. Ez sibê PDF ê embazê guştarî kene, pelê xo kena vela, mid est. Şima biwaz, şima z on war. Ama xo vîra mekir, xoca vonê ne ilmî nû vo, mi semê qijona nuşt. Yanî bajê, mi vajin, ke embaz tê tê est çî xelet fom kên. Îşte von her kes gorê xo yo çî. Ma zaten problema ew birê min o delal. Her kes gorê xo cey çî nuşt. Inî her kes dinya z oxirîya. Nusên, nusên, on pîyeser. Bajê, ti dî ey ra ma von, yanî xoca qisûr mi ci monir, yo deqe musade ez yo çî vacin. Ey ra ma von siyaset muhîm. Yanî dernek pîyer muhîm. Zonşinasnê ma pîyer muhîm. Şaîr ma pîyero muhîm. Kovar, dergî pîyero muhîm. Standart zî pîyero muhîm a. Ama inî pîyero pêxî quwet û organîze siyaset ben, pîyehetiş ben. Ke mesela Yaşar Ara Temur xocê ma. Mîsal, Gaxon TV be sebeb kî bîyer şimar mesaj xu vajir. Seba yo partî bina sebeb yo konferans nona ru, yen ja zonşinasnê pîyer yên pî het, ja qerar gê. Mîsal, yanî ya da dernek ben ci don, dernek yên pî het, pîro pîya qeraron gê. Yanî ene gure en awra, her kes sek xocê va, zonşinasnê her kes xo ser hur xêftîyen, ama şen mon ena millet ra xêftîyen. Yanî Mesut Kesî xoca nuşu yona ca nixêftîyo. Yaşar Ara Temur iz ame erd ma gêre xêftîyey. Ey yabancîyêk bi nameyê dey xerîbêk Alman û Rus iz ame ine erd id xêftîyey. Yanî ey zon ma nizonenî, çîyo qeyd kerdiz, çîyo Yaşar xocayê top kerd, aw çî vîjaw? Guerê xu, ede Yaşar xoce dana erd xu sirasnaw, dahana zîyê ser vinet, çîyo nameyê yin zon, hem aw zon zon ser xêftîyo. Şaştê tê esta xoce mi? Nê. Ya ez gurê xu ken. Bo mi vercê wextik mi qal kerd, mi dest kerd pê, mi va kî mi en her çî xu vîra kerd. Ez şîya uca, en gurêk mi kyo, yo zûnşinasik Zazakî hol nizûn, nişken bikir. Gereka Zazakî hol bizûn, gereka uca ay zerrû hol bizûn, ahlaq aya millet hol bizûn. Bizûn ena millet senî, sareyên senîn o. Mesela tay cayûn ez şîya, mi merdimî zî tê berd, mi qal nîkê. Mesela Maden id, yo cinî ûmê va ez çi zûn ti se kên? Va ti ma gên kamera, ti veng ma gên. Yanî ez ûmeya mi gurê xu kerd. Ez semed yona çî nûmeya. In gurê min o. Senî yo merdim westa yen dest nûn ri, mesela yo bûn virazen. Ez ûmeya unîversîte Munîh ra, ûmeya şîya Çolîg, şîya Dersim, şîya Erzincun, şîya Suwerek, şîya Gerger, mi ehend zehmet und, ma raharun ra mend, ca çîne ma rakur. Yanî Xidir Xoca enê zun, Abdullah Narîn enê hol zun, mi di ume çunkî çend hêw. Yanî bira Emîn est in Qulp ra. Yi ra nibên ma zema nişkên şêr Qulp id yo qeyd bikir, yanî in di sêr cuwa ver. Bira Zekî est mesela, Zekî Zazayî ho îta nusen. Mesela o biray ra nibên, in merdimun ra nibên, ez nişkên şêr ay dewu. Çunkî milet tersena, qal nîkena. Yanî ez pîyorun ra teşekur kena. Zaf tên est, en numeyên nişken bidî ke, ama Huma yin ra, pîyorun ra razî b. Yanî ez ha wunce vun. Ez mi zê yo Zaza mevînin, mi zê yo Almun vînin. Vaj yo Almun umi, Zazakî her cay nuşt, şi, kerd kitab. Yoz Almunya, îta Türkiye nîya, ti nişken fîkîr xu binus. E fîkîrû xu nisen. Fîkîr mi mîr. Ama îlmî, kum mi ra vat se? Ez persawa, yi cewab do, mi nuşt. Qayd est, ez dun unîversîte, profesor kontrol ken. Ti zun? Yanî îna rehet nîyo. Yanî ez aye vun. Yanî ez çik nivun. Ez yo westa ya, ez ume mi dês xu na ro, ez şiya. Ez otir xu vînen. Yanî mir siyaset, mir siyaset, siyaset muhîm nîya. Ez siyasetçî nîya. Kum siyaset ken wa xur bikir. Yanî îke welat ma zê Îsvîçre bên, welat ma zê Îsvîçre. Îsvîçre şima zun, yanî Îsvîçre 7-8 milyon nufus yin est. Zon yin Almankî sera 70. Yanî welat ma zê Almanu bên se, yo mesela çinye bên, zê Îsvîçre bên. Îke yo mesela çinye, ma inu sera qalî zî nikerdîn. Her kes zon xu bimusên, her kes kincû xu xu ra dên, kinc, ma hin nişkên kincû xu xu ra. Her çî ma o ben vîn. Yanî in umbaz îna çî qal kên, zaf çî înternet id. Qusur mewin ama ma pîyor, yanî her çî xu ma kyo vîn, yanî. Min, îke ma înîge Ewropa, belka ma dahane sê vermên. Ez aye vun yanî. Raşt a. Xoca, yo ambaz yo persê yi esta, ama ambazên şima, qisûr ma ci monê pêr şima zîyê. Yanî da ez ona vajê şima ra Zazakî. Şima zaf çî sê pers persên ama şîrove kên. Watono pers sabît nîyebse çime pers şima yers bên. Bo mesela yo ambaz muskêr zanetî pers perso. Von ki hocam, Zazaca'da toplam kaç kelime var? Her kelimeden 3.5 tane var. Herhalde toplamda 100.000 vardır. Bu arkadaş hem soru soruyor hem cevap veriyor ama yine de hoca ti tiya ra von se. Vun Zazaca'da kaç tane kelime mi var? Zazaca'da toplam kaç kelime var diyor. Her kelimeden bir üç nokta bilmem kaç çarpıyor, 100.000 var diyor. Ben bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani bilmiyorsam bilmiyorum diyeceğim. Bilmiyorum. Çünkü bizim dilimiz araştırılmamış, yazılmamış ki. Biz, yani bizim, bilmiyorum yani. Ancak çiyo çi nizona çi va, çi nizon çi weş. Ben yo umbaz sêr o persen herhalde Duedunij Borlukan, bay mi yin maz Duedun ra, ay Sadık yin pîyor vaj, yin ra vaj merdim ma yapıyor yani. Aslında ay çiyo îta persen cay yin yo. O qede, yanî çiyok cê yînû, o çî sek tu niva, tek çî o qede bên normal. Enî şar mo, raştê şarê mo ya. Ez ra rê vona çeto raştê şar xwu mevîn, şêlîk xwu, yanî toplum xwu mezon, misirasne. Çi yin ciya ciya mekir, tahlîl mek, sey yo doktor emeliyet mekir se, çi neşken nî cir serkalê dernegê bikir, nî serkalê siyaset bikir, û nî çi eşken cir dergî ronir, nî çi eşken cir televîzyon ronir. Çi gereka şêlîk xwu. Evet. Ya bira Zekî peçî persen, vun Goranî de o yo tir kitab vun Kurd murd nusen, ez aye nizun, ez nişken qal bik ama ina kelîme Kurd, ina newi biya siyasî yo kelîme. Ina kelîme Mackenzie nusen. Yanî Pehlewî, Fariskîya Munînîd. Fariskîya Munînîd, ina kelîme Kurd, çiw, fehm yi yone çîp. Göçebe. Yanî göçebe, halk, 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 göçebe. dağlık bölgelerde, tay cayûn çoban olarak geçiyor. Vun mesela, vun o waxt o Şah Îrun vun gitti, yani Bekra, Zaza, Kurmunc, Tirk î zî, Ermenî bi zî, tira vun Kürt. Mesela êr bir siyasî yo kelîme, yani alaqe yi o fehm yi verîn çin o, yani nimend. Eyo embaz o xebat von Erebçe ya, von Zazaca gure o. Olabilir, kar, orijinal Îranî evun kar. Gure ez nizun, ez ki nûnîya etimolojî yin. Ama hîrê he kelîme Zazakî de est, mesela xebat ma eşken semed îlmî, xebata îlmî, xebat ma eşken îlmî bişuxul, standart Zazakî bîse, kar ma eşken gure Tirkî îş id bişuxul, îş îz mesela Erebkî yo. Gure ez ma yo cêna şuxulnên. Standart id ma têna yo kelîme nîgên, rê rê ma hîrê he kelîmûn iz gên. Yani standart îna yo çî yo. Ti zûna ez a vun se. Yani ma eşken xebat, ez aye vun yani. Zazaca'da tanıdı, sırasına, şınasna, nas kerd, nas kerd, işte Zazaca'nın zenginliği. Yani arkadaş söylüyor, Zazaca'da diyor tanıdı, yani sırasına, şınasna, nas kerd, işte Zazaca'nın zenginliği, yorumdur. Xocê min o delal. Ez ke to ra çî vacî? Ez sek tu niva, ma reyna çîyo ma ini program xo di qise nêkerd, Mesut Xoce zî wexto program ma qedîya, roja bî va ma tey çî behs nêkerd, va zaf çî est. Mi zî va xoca înşallah serna, yani yona wext, wa binê ona ti dî. Çi tim tim eşker programo muzîk vacir, şîron bonir, sonikon vacir, ama çi tim tim zonşinasnayon qisekerdiş, mesela ma vac belkî, hani vacisi, tey çî hona newira çi dubare ken, we binê wext vîyer, çîyo ma kêmonî verde ya, tor Yaşar Xoce ya, tor Keskin Xoce ya, ma ênon çi ma niva, çi ma gerek bivatên, çîyo newe est çin, ma hona ser qise kên yona ra înşallah. Înşallah. Xoca, ti von se, ti wazen ona biyar pêser, qalê tu ya peyin ti von se ma ra, yani serwon ma est, ama ez onîna mesela ez xo persa, yani diyar terra nizona de ona persa ti dî, ini gurê ma ra alaqadarê xo bi. Ti va ya xebat, ez vona gurê. Gurê ma ra alaqadarê xo bi, xoca. Ew qedîyo pers mê ma nêdîya, tu pê vînên? Senî? Nê, yani, ya en yo çî, yo pers ûme, ez ewnîyan en tarî lola bun, di hîrê ewo persen, î ke ez dîqat nîken uca, tîz mi ra niva bun, de, da, eda, Zazaca da soru. Yani Dersim'de. Dersim'de. Yani in der Fariskî de est. Derxûne mesela. Derxûne. Ma vun Çolîgid. Aya Çolîgidi. A mesela hê Çuala Xanî vun Çolîg dir veya Bîngolê dir. Ay tay vun dir. Ma vun de. Ma î ke înû kerd, ma aya diya peyin erzên. Ma vernî di yo e un, ma nûn pîya heta. Yani Zazakî ço binus, ço ayo ciya binus, mîr dahanê hol. Ez otir vun yani. Mesela Çolîg di ço binus, dahanê hol yani. Ez otir vuna. Yani sego çi va Çolîg di, rind se çi va Çolîg id. Çolîg di, aya e ma vun Überlautung, aya ma vecên werte aya e. Yani wa rehet qalib ma vecên, aye ço menuşiz ben yani. Mesela Çolîg di, kîye di. Mesela dîqat bik, Çolîg id, ma qal bik se, ma vun ez ha kîye da. Ez ha kîye di wa, ma otir vun yani. Aya a, şahıs eki, yani Tirkî vun çi, vun benim mesela. Ez a kîye da. Yani Çolîg id ma otir vun. Yani ço ca binus dahanê hol. Yani o alaqe aye o Tirkî çin o yani. Türkçe'de de, da ferq aya yone çiya. In kuek ine ma yone cara yani. Aynen holek ti dî, yani mi va lîste zaf derg, heqeten ez a gêrra, hemaz mi edê embaz nêdîya pers. Herhalde cerdo. Ez şîba cuar, gêrya person. Ders newe belka ame, mi nidî xoca. Eniz maşallah çi pê ona, tedî von ona, peyra reşte tûj gera çîken. Reklam çî be, niwazena bib. Çi, yanî nuştiş ma gerika, yanî ma Almanya diz ma yonê qidi qal kên. Ti zon ma Almanya ma farklı qal kên. Mesela ma zon ez ich gehe, ich komm. Ama ma nuştiş ma derg nusên. Yanî ez aye vun yanî. Dünya de her ca otir o yanî. Ma gerika hêdî hêdî nuştiş xu binê raşt kerd ki ma yo standart Zazakî vec yanî. Ez standartçî nîya, hetû ke mi çîk standart çî ninuşt. Ama ma gerika bîyer pîyeser yo vaqif run, îlmî yo çî ma gerika bik ma başlık yanî. Raşt a, hoca mesela, mi proje xu ser mi va ez qalbîk, ez şima bid, yanî proje xu bid şinasnayîş, emser qedîyena ma vecên înşallah. Almonkî vecîya se înşallah nîyetê mi esta. Ez wazen pê ina proje xu şêr Îrun. Îrun id yo unîversîte Tehran, Unîversîte Tehran, yo Elame Tabatabai. Uca çend hay unîversîte hol est, yin qal bikir. Eg proje qabul keze, ma en zon Îranî sera qayîl yo atlas dîgîtal viraz. Otir yo çî bi zaf hol ben. Ha, Îrun id munen, ez xeylîk muren, ez ayê virazen. O semed Zazakî ben, o semed Fariskî, semed Peştunkî, semed Kurdî, semed pîyorê zonû ma ben hol yanî înşallah. Hoca, çi, berdimo ambaz mo, Yaşar Hoca'ya sorar mısın? Yaşar Hocam, Kürtçe ile Farsça birbirlerine çok benzedikleri halde neden Farsça Kürtçenin veya Kürtçe Farsçanın lehçesi olmuyor da bazı çevrelerce Zazaca Kürtçenin lehçesi olarak biliniyor, iddia ediliyor? Ya aye gerika ay merdimun ra pers. Çunkî ez nişken Fariskî xu ser yo zon, ama Kurmuncî kelîme zaf zê Fariskî. Mesela gramer yin zê Fariskî yo. Ti zon mesela ez în vaj se, yanî ay merdimî gido durun çok gerika ayun ra pers. Wa vaj hele siz bir şima hew ina Zazakî, Kurmancî sayıları yan yana koyun. Sade 1'den 20'ye kadar. Veya söyleyin ki dil, mesela Fariskî ma vun dil. Kurdîz vun dil. Kurdîz vun baran. Diyeceksin ki bu, ti gerika vaj, yanî ez Tirkî vaj. Ti gerika yin ra pers, mi ra nîya yanî. Bir arkadaş bir şey söylüyor da, şey yapayım. Bilmiyorum sen sosyal medyayı nereden izliyorsun? Mehmet Emin Kaya. Yaşar Aratemur Hoca soruları sen okursan daha iyi olur diyor. Sosyal medya grupları dolmuş. Herkes kendi adamlarının soruları okuyor. Sen hepsini okuyabilir misin? Dostum, bir kere bilmiyorum. Bütün soruları sen de burada olsan okuyamazsın. Öyle bir şey kesinlikle bende yok. Ben tam tersine karşıtların sorularını okurum. Sen sorun varsa okuyun ben sorunuzu. Ya ben şimdi ez yo çî vaj, ben burada ez Zazakî ma vun ez nehşî ya. Yani ben burada yeniyim, ilk defa çıkıyorum. Şimdi ben bu teknik şeyleri bilmiyorum. Daha yeni arkadaşlara sordum, öğrendim. Yani ben gördüğüm zaman okuyorum şimdi. Önceden göremiyordum. Evet. Xoce mi, guerê hin tê zoneyon 12 hezar serr o, guerê tê zoneyon 3000 serr o, guerê tênon von hen abartma mekên, von 3000, 2000 serr o. Zazay hanîk nê erdon cuyên, ma vaj ki heton eke meseleyê xo hal nikerda, herhalde emiş ez o Yaşar Aratemur pê person şima ez ma hal nikên, çünkü zaf pers alaqadarê xo inî tî çin. Mesela yo ambaz von, von se von, von Yaşar Xoca von tê person qey cewab nê von, zaten von zonzano. Yani von zonzano, von net cewab qey nidon. Ya ez her çî nişken ki vaj, gerika bîn biyar vernî mi, îke mesela ez îta ra înternet ra ti yo doktor ra, mesela ez îke îna çî vaj. Îke ti yo eşken ti yo doktor ra vaj, yaw îtay mi dejen, ujay mi dejen, îtay mi dejen, doktor ti ra vun ki bîye îta, ez bun ti ra, ez hew bun çay ti dejen, u tür hewu binus. In pers Pîyor vun bu adam böyle söylüyor. Kitabın yi wa mir bişaw, eg wendo, wendo, eg zunşinas, eg tarîx marîx în wend, kitab nuşt, akademîk çî yin est, wa mir bişaw. Ama yo merdim mektew nişû, ti zun, têna Zaza, Zazakî nusen, a kitabû ay wa mir menus yanî, meşaw yanî. Yanî ez ayê vaj, çünkü ez niwunen. Raşt vanê. Rıza Barutçu herhalde. Ti şêr ver yo westay, ti nizun diyes ruin, o westa ti ra vun se? Ti ra vun se? Vun ti nizun ruin, vun ez nizun. Vun ti usta nî, vun ti şu xerc virazir, ti ini bend bimi, ini mele bimi, ina kerra bimi, yanî vun ti usta nî. Rıza Barluken vun Yaşar Aratemur vun, bî vêr mi, to ma Çolîgcî qal kerd. Ez ha Stuttgart de vun. Vaj, wîzo Augsburg id, yanî Stuttgart ma ra zaf dûr nîya. Yanî mi ra kum çî persen se wa enê mi pers. Yanî în sîyasî çîyo wa mi ra mepers, wej ez çünkü sîyaset ra hes nîken. Alaqê min û sîyaset îz çîn ya. Yanî eg îlmî çî persên, mesela xwu ser. Yanî Zazakî în çîyûnik ez a nusen. Yanî zonû Îranî sera neutral, yanî persên wa mi ra pers. Ama la yên çîyûn vun bu böyle diyor, şu böyle diyor. Îke en senî miletê ma danî qal kên zaf vat vat kên la vun în otir vat, ay otir vat, în îna vat, în îna vat. În çî îna în weş nî yanî. Xocê min o delal, mi tu zaf, ma tu zaf qefilna, ti ma gênc, ez tu extîyarê ra, ez 50 serrî ya, tu sêr tu çond ê? 40. 10 ser, mi 10 ser pîya zafîyer awk, non werda ama hendê yo serrê tu Zazakî ser nixêftîya. Gerek çinê fom bikir. Yanî siyaset nik ama heqeten ma siyasî tey çîyon îlmî mar lazim bên xoca, şima îlim zonê. Yanî mesela ma va ki o hela ma von ma yo mustakîl mileta, yo mustakîl zon, tey ambaz ma ona itya ra, ica ra yo çekuyê inî dizneya, yo de êdê ey dizneya, yo de êdê ey on pêser. Von nê, von şima xwu înkar kên, von şima nizona işbirlikçi inînê, eynonê, eynonê, von şima, von şima kird, şima xwu înkar kên, heta tey von şima xeyîn, welhasil kelam. Ew semed ra, yanî karê siyasî. Siyaset nikên, ez siyaset nikên. Almûnû de yo profesor nişin siyaset nikên. Profesor ma meza unîversîte ra nivejên tever. Ez a ayê vun. Her millet ir siyaset lazim. Ama gurê mi siyaset nîyo. Îke îta çî persên la, yanî ez teq ken îna çîyûn ra. Ez siyasetçî yo merdim nîya yanî. Yanî ez siyasetçî bên, ez şîn mi siyaset şinasî mi wendîn. Mir siyaset lazim nîya. Yanî îna çîyo hên nusên îşte Almûn, Almûn weş siyaset kên. Faris, Faris siyasetik Faris kên, ço nişken bik. Yanî werrik ne în Zazayê ma bijên vêr Farisûn meza binê siyaset bimusên. Bijên vêr Almûnû siyaset bimusên. Ma hema nizûn kî siyaset biker yanî în Zazay ma. Yanî ma weş qal kên. Profesor Paulîz vanê. Va Zazê zaf qal kên, va ama veng qal kên. Aynen nê va. Profesor Paul, 12 ser cuwa ver. Va zaf qal kên, weş qal kên, ama veng qal kên. Yanî ma pîyor qal kên. Mesela yo kitab vecen. Tamam. Yanî ez îke ine îke mi xwu vîra ke, ez îke normal yo mileta. Punc kaxit nidun yo kitab nigên. Zazê ma. Ine eger ke vaj, ma niqednawa. Çünkü zerrê çoy dejan. Yanî ma her çî xwu, ma heyat xwu do semed Zazakî. În Zazê ma şîn mesela înî ke Ewropa. Yanî her gurî kên, her gurî ez a von. Xumar kên, çî kên, în kên. Ucar perê est ama yo Zazakî kitab vecîya se punc kaxit nidun. Aye Türkiye ez otirê. Yanî ine eger ke îta di vaj, wendiş, ma gerika biwun. Wendiş çinî hepse ma qedîyen şîn. Yanî hîn wext fek qedîyo, wext wendiş o, nuştiş o. Ve semed nuştiş o, wendiş, perû xerckerdiş, her kesî kar, zirar nîyo. Yanî yo sermaye wa. Ez ine vun yanî. Gerika, Yanî ay tay millet, yanî ca verd, yanî bes. Tu va ez gerek ti tamam bibo. Mesela eniz Derdê Macîrî yo, kitab min o. Ey şîron o. Mîsal, eke rafon tu mojnir, 150 heba tiya mir neşirxanî ra hetî amo. Yo tek ambazo, ez vajir kî ti dî hend dawê Zazon kên, vo ma dernek, heta vo ma federasyon. Yeqîn tu hesil ib, yo tenî rojêk mi ra neva yo kitab xwu îmza mir bişo. Eke ti dî sek tu va, şar siyaset kin. Mi xwu sinir Îronî dî. Îron vo, Tirk şên vo, von vizêr, von etya ra, von nizana no pa, von 13 heb eskêr ma kişt. Fars von, wele von vizêrî pere şeş heb ey ma kişt, von xeberê ma pê çin a. Dibî tê baş bikir. Fom kerd? Von vizêrî pere von şeş heb ma zî kişt von. Yanî siyaset Îronîyan, hetanê fom mekir, siyaset Tirkan iz fom niben. Tirk hema desirmayê Îronê hê siyaseta. Tirk xwu binê ona, daha zaf ma vaj, millet bîn zaf dey desirmayê xwu ew qede ser şî. Yanî Kird kerd desirmayê xwu, zaf millet kişt, birate darit we ew qede, ama siyaset Îronîyan haw bütün Îsraîl û Amerîka û dinya ra haw sarî tîya şona, pêya îrdişê xwu ya, pêya sarixê xwu ya. Ehend kuarî yo, xwarî yo siyaset. Ti zaf raşt va xoca. Ya Kurmancûnî de eynî mesela esta. Kurmancî zî ma guerê eşîret, yo ca kot yin dest, guerê eşîret ê çî kên. Dewam kên. Yanî ez ya ca verd. În çîyû ma mek, siyaset ma mekir de hanê wela. Ez çunkî nizûn siyaset ra fehm nîkena. Xocê min delal, zaf ercîya, ez nivana Ezîz, ez vaj Ezîz ben Erebî, xoca ercîyayê û ti weş û war ib, holek ti êst. Huma şima ra razî, qusur mewnî, ma tay cewab min nizûnên, tay çî ez cuaver mi niwendî, çunkî mi nizûnên senî ûnîyên. Bacê ayîg mi dî, mi wend, mi cewab da ci. Ez tim online iz nîya, ez tim înternet de iz nîya, çunkî gurê mi zaf o. Her roj ez 10-15 saet ez Zazakî ser ra xebitîyan, ina harîtû virazen. Wa her kes, yanî o ombazî sêr sore o persen, vaj, dewê ma ra, bayê mi Duedûn ra, Duedûn zaten dewê pîrîk min a. Yanî ma ra vûn kê Avlûn, yanî Duedûn cara aya dewê Duedûn dewê ma wa yanî. Ay bîn cuwa pê ome uca. Pîrîk mi otir vatîn yanî. Ay pîyor merdim ma yê. Otir vaj. Wî zî herhalde evûn Duedûnij. Herhalde. Tir zaf weş û war hoca. Yaşar Bey son saniyede golü attı. Tebrikler ya, Abdullah Tarı Lola diyor. Ti zaf weş û war ê. Eyvallah, sarı her kesî aynik ma gueştarî ke, eyinir zaf teşekkür ken. Ayik ma dî gueştarî kerd, ûnê ma ra. Qusur mewnî, ez newa ma binê nehşîw. Ma îta, ez ma newa, ez her çîz nizûn. Xetê ma zî bî. Yanî. Maşallah, ti tom sê Almanon qal kerd. Tu zaf so wie eine deutsche Kollege. Die Sachen echt, die Sachen, wenn sie weiß, was nicht, die sagen, ich kenn das nicht, ich kann nicht, ich verstehe nicht, oder ich hab das noch nicht gehört, dann so. Aya alfaba ku hûn 10-15 ser cuar ma vetîb, aya bid kum wazen wa xur vec, ama ez îkî aya êr e viraz, ez ferqlî virazen. Daha weş ma virazên, ina zaf ku hûna mi ca verdeyîn gurê. Înşallah newi newi ma başlî kên, emser ra pê ma başlî kên, ma dewum kên. Ma Zazakî kitabı gereka zê çî vej yanî. Senîk ma nûn pojên, ma otir gereka kitabı poj. Yanî ma vej. Aynen. Hoca, hani harîte tu çuwa qedin, harîte çuwa qedin, harîte. Harîte, 1000 ra ziyad ma viraş, yo 100 heb mend, înîz yo 10 roj, 10 roj ca pê qedên. Uca ra pê ma kontrol kên, yo 150-200 heyûn ma çî kên, ma çap kên, yanî ma vecên kitabı, ma vecên kên vila, yanî kitab vecîyen. Ay bînûn îz hîn ez nizûn. Yanî ma vêt, ma bûn tira ma sekên. Yanî ma belka ma online yo proje virazên, ez bîd zerri, îta qewul kerd se ma online yo pêl înternet ma virazên, ma her çî bar kên uca, her zaza hîn uca her çî vînen. Ya belka her çî ama yone pers û mi vûn vatê spas, spas farisî de est. Spas, vûn la teşekkür etmek. Spasî, yanî spas îranî yo kelîme wa. Yoz aya SP, yanî SP Zazakî d, ina SP, mesela Zazakî d vûn aspar. SP ma vûn tirkî ma vaj, ez tirkî vaj, Kuzeybatı İranî. Mesela Zazê kutik ra vûn, Zazê kutik ra vûn sipe, in Tavz, Mutkî d, Çungîş id kutik ra vûn sipe, heta Sarcûn id yo axtiyar va, ma vûn kutik, ama va o qijik ib se ma tira vûn sipe. In sipe, o qijik. SP, ina kelîme SP, yanî in dehey vengên tiya het la spas. Ina muhtemelen Kuzeybatı İranî yo kelîme wa, vate wa, Farisî dîz esta, Partkî dîz esta. Yanî Kurmuncû ez nizûn ça ra gureta xwu hê şuxulnên. Yanî îranî yo kelîme wa. Teşekkür ken, çî ken, ayê hîn erebî yê, yanî ma ço yo bîn ra zaten teşekkür nîken. Kurmancan Sorana ra gure, Soran iz ke, yiz Kird yanî, yiz Kurd. Yiz nizdî Farisûn ê, yin iz Farisû Îrûn ra arda. Aynen, aynen. Yo embaz yo çî weş va. Emin Kaya Babon, hoca ağzına sağlık diyor. Herkesin her şeyi bildiği bir toplumda sadece sen Zaza dili için uğraş. Her şey bilen, yani orada yukarı kaçtı, son cümlesini okuyamadım. Doğru söylüyorsun bira. Ti weş û war ib, ti harîte qedîya se, ma wext bi ma harîte ser iz yo program virazên. Îke ez nişken înî online yik, çünkü Almanya de otur yo çî ez. Ez înî online yik niben. Suwa bir üniversite mi ra vuna, yanî in veco înternet, yanî îta otur rehet nîyo. Kêk vecîya kitab çap bi, o wext ma în înternet de dun şima, şima kên vila înşallah. Înşallah. Ti çap kên, ma kên vila û ma ser program iz virazên. Çünkü tu yo ser nîyemo, yo harîte serê xeftên, yo ser nîyemo. Têna par umnûn ra nat, têna în harîtû virazan. Yanî uca ra ver, yanî di hîrî ser ma qeyd kerd, bacê ma nuşt, ma kê hedre, 10 aşmo îşte, 10 aşmo ma hê harîta sera xewtên. Înşallah ina aşm bena tamam. O vaj Paşa Arat ama dezay ma o vaj. O zaf persen ya soya. O yo umbaz zaf çi persen Ara Temur, ma zî Ara Temur, wî zî Ara Temur. Dezay ma yê. Ê, ti zaf bicî xoca. Tey ambazon tu ra zaf teşekkür ken. Namey buon se heton se soy ken der wa qisur cimon. Ez pê namê şima sêrwonan ra. Ya. He, namê spas wa Awesta Zander este, tamam, inî gurê kên der, pê namê şima sêrwonan ra. Ya ez aye nizûnî ke ez bun uca esta çîne, eger ke bun tira ez î ke fek ra sare ra her çî sare mi nîyo. Eger ke bun Avesta kitab ra fariskîya kuhun, fariskîya mîyonîn, ez gereke bun tira cewab bid. Ama î ke ay ge yo bine çî o fikir îranî yo kelîme wa. Ez aye ha vun yanî. Heyran Alek tu, ti raşt von, mi va yanî gurê pîyer yo roj hal nibên, tu weş û war ib, pê namê pîron ambazon ra tu zaf berxudarê xu wazina. Holek tu êst, zaf bicûy, zaf bicûy, selam û kilam, zaf bicûy. Sarî çimû ser, xatirib şima, şewê şima weş bo, eyvallah. Lo nuna dadî tu desta holya giz ya tu kerda gel, dadî tu haber hano pê bikir. Xatirib şima. Eyvallah.